Maleifua-Mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, ile nei tai au fou, tai au manuia New Zealand, me se fo yo le malo tele, manisi tafa o le lalolangi o lo mai mua mai ai le mamalo se tātou atunuu o Samoa. Le tai au manino, le tai au toa, tai au matangofio le aso tofi, aso se fuluma le ono i uni lua afe lua, fa opopo le atua le soifua le mamalo le atunuu, sui sunga I fata au ona tofi le atua I so se fata tapuai ngang faaloalo I fatalo fatuai I le sunga I le faafeagai ga le Mount Samoa vi inga o le atua Reverend Esau ma le faletua ia upulasi lau sunga le toeina le taitai o le ekalesia meti Samoa so faatasi Reverend Sione Tauleota Pasta visita falevai ma le faletua ia vai Pasta solinga solofa ma le faletua ia faavae sunga le faafeagaiga ia tele ma le faletua ia matau aina tarsanga sunga I le faafeagaiga ia Reverend faaumuumu poleka ma le faletua ia natia pa ia aiga ma tama foʻi ma aiga le usoga pule matumua I tuau ma latou aiga I le tai ma le vaʻaofoniti mai se le tapuaʻiga se o tatou motu mai saʻi ia sua ma le vaifanua fo ma ai tulaги sa ole ma sale aumua lau le sa ole ma sale aumua le launiu na saelua le afio faatui toʻotoʻo faleʻula le laʻauna matasi ma upu ia te oe le motasa talofa lava gang faaloalo e faatalofa foʻi ma Maleifua-Mai o le ao mamalo se tatou malo faapelepele o Samoa le fioga atu I malea alii fano so alau vilelua ma le masiofo fioga le taʻitaʻisili lausuga tu I le epa auelua fatialofa na ioti ae ono Dr. Sailele malia le gaoi ma le faletua e maisi foʻi o tupu mai o le HRP o tamālii loo lagolagoina le vaega faaupufai le HRPP ia malo foʻi soifua manuia I laua fioga Profesa Dr. Afualo Luagalau Woodsalele ia maisi foʻi le vaega faaupufai le tautua Samoa tapuaʻiga le asinasina se o tatou nuu tunuu inai tamā ma tinā matua malo ma Maleifua-Mai nei taeao matagofie ia te outou matua le sunga ia tu le epa fai ai ma le faletua ia maugamu ma se foʻi fetaleiga ia matamua faaalia ma le tausia ia sinta sa I livao ma le faletua ia Prestene tina matua ia Ailini Tipa Ropeti William Siliva ma le faletua ia Suenga Miti Edwards tina matua ia o lele matapula Trish Lemusu mo auru le leileota ma le aiga tama matua ia Saipelekome ma le faletua ia Anofale tina matua ia Telesia Sekolatika Silia Laei o kene ma le faletua ia Lelovi faletua ia Sovale ma le Nofuaalo pali itele mo agutia Punaolotago Siliua Vaasila tama matua ia Ili Faasoʻotau ma le faletua ia Matau le papaolepa ma le faletua ia Vienna Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan tina ia Sofia Manuali ia Sofa tauvao Rivo Pitone tauvao Esekia taatitimoki Siota pea foʻi fetaleiga ia Mati ma lagao maasiataga ia ma le tausi pea foʻi Lori ma le aiga Pina tauiliili Sio foʻi tausini ma le faletua ia Upu tina matua ia faamaluaii Maria Akiau mai tovi Filemoni ia good morning Motu Elia fatialofa povi fatialofa ma le faletua ia Seiuli faleula fatialofa asolupe pe Samino pe foʻi le suga ia Vui Nikola Uofo ma le faletua good morning fafagu le alamisa malo soifua manuia fafagu ia manuia foʻi galuega o lenei taeao Paula Pang Solomona fai uptu le epa pule le alofi ngang faaloalo faatalofa foʻi le suga ia Felice Tautolo ma le faletua ma le Nofuaalo laua fioga Arona laufili Arona faigafa ma le faletua ma le Nofuaalo manuia galuega o lenei taeao faamanuia tele le atua I pisinisi o lo manu usini ma le faletua ma lama le atigaga ma te ai pualau faavela ma lo lagi aieng lo au pea foʻi tamamatua ia Futi Ioane Mikaele pale pamolipola sieni se loti ese pe foʻi le fioga ia tupuola
Papawali i Paulo Ioane whaatini matulino si Samoa, uso ia moa fiti ufiufi finau piwiva ma first lady, Rebecca se lave taitu unga ma Maria S. Julia Moli ma lo soifua manuia Julia. Ai mes fole fionga ia manusina Bert Joseph ma le grupo tamahamu ia whamanuia lea tua i ngaluenga o lo fianga iai. RJS tapusua tau ese mes fo ile uso ia Loretta tu inga mala ma le a inga alii ma lo soifua manuia nei tai au fo mese le malo le atunu ma futa mai nei tai au ia ile anga whaaloalo i whaatalofa mo o tau uma tātou pese lea ia tātou te sanga vi ia ai ma sanga whaane ne ina le suafa manu malo le tātou atua ona olona hanga le lei whaupopo mai nei tai au i le soifua o malo le atunu e mai sifo iso mātou wola mai ia mai tātou pese mo le malo le atunu. Tes fulmane iwa minute o Natale o le itula. E fitu i sini Australia, vi ingo le atua soifua, langi ina le au faipese o le sino al file mu,
pe ono tau whaafonga ma sila mai ai. Ia I lunga le apio fōlinga I whaafitai lava I tau whaatai lofa whaaloalo mai fo I le porkalame tai fo I le ala po nei tai au Maleifua-Mai nei tai au matangofie I fo I le sunga ia melania whaafitai tele lava le whaatai lofa whaaloalo mai beta whaatai lofa atu fo I tato porkalame matangofie lau fionga ta pau whaasina to le fo whaapea tau sala I ni nganoa ia whapea le tātou insinia ia mai koto le fo pe tātou tustala la wiloa ia Samoa malaulangi atoa ia ata noa te sa ta lofa lava good morning God bless mo te Samoa vi ingo le tu whaatai tele lava beta pe fo Irani mafuta mau mai rani seu mali I sa ngale so I fua manuia le lua sase e lua ai nuuma to le foa tātou pokalame manuia pokalame ia manuia fo ile mafuta mamau mai Samoa rani pa o vale lafi le leinga tangaloa so I fua manuia le tausala fa apea le fionga to le foa tatanoa fa apea mai ki manuia le pokalame manuia fo ilo waso pia fo I kava lo petali lupe so I fua manuia ia fa taitele lava le fa afeloa I mai nei tai au fo na mula ulu afoa sunu afoa tai au manuia I lau afionga I ni nganoa pia lau fionga to le afoa ma lo le usu fa manuia le atua le au aunanga tafia 5 miliona ahaha lo fatu ia fa ia kua li le su ia fa ia kua li le su ma ia kako pokalame wange e fa pe oi na mula ulu e ke sao le ia e mako faku kako miliona awale ku papo I Samoa awale ku papo I Samoa kako umala fanga miliona ia na ku faku kako miliona ia malo Sofia sangato Fatafa taitele fatalofa faaloalo mai ui ya la polo usole ya lo reta tu ngamala so ifua manuia la fionga nei tai au fo I fatai fatalofa faaloalo mai lo reta Rina and Lucky so ifua manuia tole foa ai nu malausunga atanoa malo mol pokalame Maleifua-Mai show wa mawai se ava no stoe ina ona po tu la epa sa ilele e fa so ai ile mea sa o manemoni alo fatu ia manuia fo ilo wa sorina ia Felice Yohane fatalo fatu nei tai au lo fionga to le foa sunga inu fa pele insini al pokalame ya Mike tai au manuia pokalame nei as fo fa tai si anava te vita kio si anava ia let's go fatai lava fatalo faalo mai ni malanga fatalo fatu suafa manu malo tatu tamai le langi so ifua mawalunga ila wa fionga tole foa bel fatua ia ainu malo afua taya wa maua malo so ifua malelangi mawalunga alo fangia ile atua pokalame matangofie ia lo fatu ainu se koe whai me. O ngi po Georgie Malanga from Lalomanu. Lalomanu. Matamatang ye. Ia o le waa matana o mai tama matene na tamtang. Ia whaafitai tele. Whamanuia le atua. Ile tapua I mamau mai. Fono ia kopo. Ta lofa ma lorso I fua. Tō fionga nei tai au fō manuia fo ilo waso fono. Tō lui, pataro fatu Mount Samoa vi ingo le atua nei tai au fō. Vi ia le atua tas tōru pa ia, patai. Paulo Ioane so I fua manuia I loa fionga. Tō le fua mane fionga I le tausala. Sunga mai, fa manuia le atua I fa soa nei tai au. Felice Ioane fa manuia le atua I lo fionga tō le fua wase upu mai lana fionga pa ia. Tātou te me tāsio ai ile nei tai au fofa tai Felice. Foti loto mau so I fua manuia lava le lua vaase e lua manuia po kalame fa tai tele lava foti. Tai fo I fa manuianga James. Malo so I fua maua ia o lua sunga manuia
Samoa whaaftai tele. Whapea fo I seu malo whereti funga. Tā lo whailua whionga tole a fōa ma inu u. Ia e mua mua ona o whaata lo whaati sua whamanu malo. Tai. Yesu Keriso whaaftai fo I ne yaso. Fo I lelelei. Ine o whaaftai fo I lelei re aso fo o toi whaopopo. Ne yaso fo o toi whaopopo si o tātou wola. Whaamanuia tele le po kalame matango fie. Vi ia le atua I mea uma alofa tele mo o lua. God bless whaaftai tele lava. Seu malo, tai fo I mo whaamanuianga. Ia on mato o tusina nei te au to le foa. Ia o le anganga whaaloalo le tu ua lava le whaatalo whaaloalo I lo fionga le tapa au whaasina. Fionga le tu ia ana ave au malanga. Ia o tama whaasausau le tu malo. Fionga le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Ia a o le whaululunga o le a inga malosi. Se vai ane fo I le whitalainga I le la ulu o le taulau niu. Talainga le tupa I loa. Ia a o le Prestino le Kalesia Katoliko Samoa. Ruti hio nei. Malo le ala usu nei tai au to le foa. Ngona fo I mawhana whana o nei tai au pe watau. Alu I lalo fo I malu luo nei aso. Malo so I fo to le foa. Malo le so I fua mo le lange ma le sunga inu. Ia o le tulanga masani le tato maftanga masani ya usu mutu whawhine ia Keriso se vaange le pa ia lasilasi o sio tato atunu. Ia ona tulutoa e me se fo ia tulanga ia na fitu whaao mon totoro whaitawina. So se mea lavo mo mani tato maftanga ne tai au matango fie. Ia ana mantua ana o manavale le lotu la sa mawhiloa ia lempa tele mo whaftai foi ma lo mo le nganuenga al forfolina o le awhiong pa ia le atua. E me se fo ia tau maftanga tino mai toto Keriso. Aina te whai maritala pātele mantua le totas pa ia to le afua. Ia leo te whaatalofa atu lau sunga le tamai tai an mota pro whionga fo ilinga noa I le totas pa ia le tamaa le alo marangang pa ia. Al whaapunga la whaapia wala vale nata talo te manatua I pia lo rua malanga whaatasi me le tātua ri whaola me se fisosoan sile na nganga pa ia e alo sila whanga le sila whangato le tātua tua. Ma loro soi fua ma langi ma. Ia. Tau whai whamalo I le alofa ma le anga leo le atua to le apua. Tātou toi maua fo I nei tai au. Nei aso I whaopopo mai whai tau au whai o aso le. O le malos, ma le ona. Tai fo I le atua le malos e a wawai mai pia. Whai whaati noi whi au mga luenga wan manui o a inga. Nu o whaala potopatonga. Ia mai fo I o e kalesia. Se lesa I e whata lea ua mafuta mai. Whaftai tele lava mo le whaatalofa so I fo manuia ne tai au fo. Ia o lua fionga ainu to le foa. Ma se le insini o le pokalame ia mai. Ma le mamalu o le atunu o lo o mafuta. Mafuta atu whamanuia le atua. Whaftai tele lava. Whapia fo I James Pat. Good morning. To le foa ma ainu I malo fo I so I fo manuia James. Ia ai to le foa. To le tono o le a maistata o pese lea. E mamoli atua ia lo whaanga I nei ta mama tina matua. Mes fo iu o le tatou autostusi lungo apfolinga whapea fo I le YouTube o ia ona o le tō. Ana po nei tai au fo wha mafuta mai tatu pokaram tau fo. Se o whataru whapea si o mātou fo I maftanga. E mātou fo I maftanga e le whapea o le akipi a mātou. Na mo o mon whataru fo whatonga senga. Tu mai lewa noa se o whataru fo I mātou fo I wasenga. Ia IDK, ia malo, malo fo soi fua I lau sunga. Paulo Banks, ia whaataro whaatu tātou pokalame, lau whionga tapa whasin tole fua, pes fo I ma paanga masani, ne tai au mātango fie, whaataro whatu fo ia Dr. Tula Epa, sa ilele maliele ngoi ma wharitua, vaenga whawhai le HRPP, ia ma sapora umavi ia le atua ne tai au soi fua manuia, whaftai Paula, au whaapai tātou pokalame, ia sa peru maai mana hat masani manan talo, ia mana fu amoni o Samoa fu o Saltonga after tele lava se per mai tu le mori fa talo fa foi to le fo mai un neta au tato poklami matango fie ia le lofa le tu manuia lava ia le lofa manuia lava le lofa le tu I fa tele mo famnyanga Julia fa maluai malo so fu e otina malo fo de usu malo fo mafuta meneta au fa tai mo famnyanga ia fa mai Julia Mori, fa manu foi le tua, ia I finale tato
upu whalafola ni aso whaftai Julia Mitty Edwards. Good morning everyone. Tai dawa i lau whiunga tau Paul Pokalame. Whamaruai. Ia, whapena wi whaataro whatia papa stui. Sunga ia whaletoi marole usu tama. Mo se tātou whalenga mānei nei aso. Ina ngona fo e tātou whitu wha i le nganga o le atu nei aso. Ia, nā ka arona. Marole soi fua malalangi manuia. Whatasi mai foi baby Fred in mai oi Hawaii. Marole baby. Whapea foi sia nava. Marole lawa i lau sunga taitai. Sia nava. Ia, mani e fo tātou. Mani e fo iwa hard. O tuso lo masaperu mai. O lau tau i lunga le hard lang moanga. I le fitoa vai atu sunga ia ten. Nea ngaka le so le na fia. A le lau toi vai atu ni toi whatasi mai se o friend. Ten, marole soi fua whataro whatufo i tātou pokalami i lau sunga. Ia, Joshua pau, pena fo ina fiala mai, tai tātou, whātalitali tātou pōkrame, malo Joshua, ia whapena fo i, ia, ala mai fo i tole fo tātou te whenua, i fia nei tai au, ia, whamei finale sunga ia Paula, amo whapai pōkrame, ainu wata fia 5 milionga fo ia, ono sai o lewa, o maritufa ia tātou, e le ngata le tufa atu Samoa. Ia lai ko momu seo tātou atu no pele a Paula Banks, le maua ni lato milionga, ia le ufola mai o le amai Australia le milionga. Ia, a wala popole, e tufa atu lava tātou milionga. Ai le fia 5 milionga mai fo, le maro le atu no. I whamatalanga le whai news lea na o mai, Ioi. Me ia, na o 9 miliona fo i au lesu. Longo vinga le kele, O lea la fo e fia whasiri a kut whai news lea, Pe iei nisi su o muri mai kua, se i fika pe fia lea whai o milia. Ia, baby Fredden, ia, manuia lava le upu ne tau, whaftai, manuia su vale whalawa au, whatasi me sio tina, whatalo whaatu, ina wa whiunga tole fua, tau sala, ma tātou pokalame, ma sani ne tai au, manuia fua i whaasoa, asa lele le whauaitu, le whauaitu, ia, ma rosoi fua, ma le langi mai, ia tole fua, inu ma tātou pokalame, ma sani, ia ma le fua Amerika, longo winga lai ma i o malo tele, ia asa lele, le whauaitu, maro lava, tasi mai, Paula Banks, ia, whaataro whatu tātou paanga masani, ia mese lava le whiunga ia manusina pe Joseph, lo whapena, ia manvaenga le hamo, ia manuia lava o tau whaiwa lo whanima, lo tau nofu ai, tau singa whede mua lau langi i pōnani, ia whapea whai e seta whamsanga, whaatasi mnei te au, kut moni to le fua vai aki a seta, pēnga misi e seta nafi, pulasi mauana, whaataro whatu lau whiunga le wharetua, maro lava le usu, ia maro fo le whaasoa, le ngango le tua, ia maro fo le ngadue, lo fitele atu le sunga whaafengainga, ia e sau. Whaletoi, le whaimai ia, tau whaatu se su o Samoa, e sa o le mea lea, e mana o ai, i le sunga ia olo, maualoa le ova, ia tamo whaino e whaini mea e su, ia o mai e watu le milionga e whai ele su. Joyce pau, mau pēr na umi tātou pukalamina, ia wha malama pēr mea moni, ie pongi sa pea i mea pe pelo lo fai mai i Samoa mo i lei aso vale falava au fatalofa ia atatanoa pe a fai o me se teimi fa pe foi le sunga ia po le fionga foi a manusina pe Joseph ia lo fa pena fatalofa maina matotina i manatua pe o e bird tatu moto Samoa vinga le tua ma amo group i le ngalo pe o to i tatalo o le tatu senga ma futa pe wa foi le pui ngol to soifua i tila whanga lea tua, a papena na awani tula i mai se mea whaina le tātou lau langi. Whaftai ai nuu, matawhisenga na. Ia, malo lava le tustusi mai, ia e whaamalu fo i wa umi whaatalo whawhainga tāl, whaatalo whare malo lea tunu. Tau fo i ona whaatalo whātu, Lucia Ioane, Loka whaatai tele lava, Angela Masoe, ia whaatai tele fo i le tustusi mai, Eli tau, ia good morning. Asiata ka tui maunga, whaatai tele le whaafeiloa i mai i le nei tai au. Sofia Sangato, whaatai tele o ngi malanga. Whai mail whina ngalo o ngi malanga. Matango fie le lua taulanga osi nei tai au. Ai o tamaiti o le matamatangi, e le manao ni miliona, ai o le moni ma le whai o le amio tonu, e pei o le saunoa i ailta ita isili i a Dr. Tula Epa. Ia, whaata. E manela, o ele sofa ngai, e dunga la lawa,
o ila wa ave dang share pe mo tato video. Talo sanga societe ia whaafitai tele lava le. Ai lava tau sanga. Ia mai fo i tatou po kalame. Ia ai tole fua tatou le ala atas tatou pese. Wa fo i whaafonga mai le malo le atunuu. Nai tamama tina matua e mesi fo i tatou autustusi. Ia ona. So ai lea ma le malu tai au pe ona masani ai. Te langona mai le ta ele lo ufatu Ni leo o musu musu mai a te au Ni upu o te le malama lama ai Mawinga loloto a whaanene fumai Wala au mai o te soso atu Mai au lafa ina mea uma Wala au mai pea o te savali A o lafa ia tau le afi afi Ona o tu Te loa yo umana tuna tunga Pe a e whaato mai timunga Pa I malu mai o uaso uma Pa a fia fia mai pe a o manua Ma o te toe fia loa Silava Mama utina yo uma faunga O te tali tonu I wanga malu Me a o sapali I le vau matu Ona o to Tu lo lo so I le lo lo to
Tolu minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini Australia. Bi inga o le atua soifua na langina e le tamaitai. Ia mati le mai le au fai pese. Katoliko Samoa I le palisi pe ono tau whaafonga mai ai to le foa manuia le malu tai au. Ia whaatai mo le awanoa ai nu. Ia, awanoa foi tuina mai. Pe ia foi na tātou mawhawhaunga whaleanganga nei tai au. Ia ni malatu mawanunga lava. Ia, le foi whaatasi mai e se wo. Po le fionga foi ia manusina pe Joseph. Malatu foi vaenga o le hamo mai o I Polani. Ia whapea foi le sunga ia RJS. Maro lava le usu. Ia o lua o tulotoa le atunu. Ngā maulunga foi le wanoa tuina mai. Ia tātou mawhawhaunga nei aso. Ia whaatupuina I pēr le tātou mawhtanga. Whaleanganga. Ne ngata foi tātou tatanoa I o tātou pokolami māsani. Ia whanongongo I tala mai Samoa. Ia e whapena foi na avatu a mai ni langona. Tātou te whitu wha I ai. E mo I lava e leo mawhaino tātou sāngai whafsāngai. Pe o leo wha Samoa tātou whasāngai mātitiva. Ia whapena lava ona iai. Le ui lava ni tātou le sotai I pe tūlanga I māsani ai. Alo maua lava le awala o foi na mai foi le tua. Ia whapena na tufa tuai o tātou mawhawhaunga. Ia e ao ngā moisi. Ia ao ngā foi moisi I ro whapena na ngalo le tua I nisi teimi. Ia o le mawhawhaunga na le nitai au po le se mea whinga le o tātou tala noa mo meo tangata le lei. O tangata le lei po se mea lilo e te loa tangata le lei. O le tangata le lei lava ia. E tātou te loa I awala e olai. E whapena I se nganga nei tai au ma whauwhau. I le whamatalaina o le tangata le lei. Nongo winga e mawhaina whapea o soo le lei. Nongo winga e ei fui soo wha le lei, e fui tangata le lei. Po whapea o apostolo le lei. E mafua na whaise tūlanga whapena. Po lea tuinga whaatulanganga e ei tangata le lei. Mawhawhaunga la ni nei tai au e lua ia mea ua maafuai o na whawinga I tangata le lei. O le mea mua o le taulanga. O le taulanga. A le mea lona lua o le moni mau. Pila e lua mea o te whawinga ngai. Se me vainga tole fua. E lua mea whawinga ai I le tangata le lei. O le tangata whai taulanga. Ma le tangata moni mau. Moni mau. Moni mau mo le tara le lei. Ia ata ngofo la ma whaaso solota mawawhanga o le tangata whaitaulanga. E whatu saina le tangata. Whatu saina e peio se whatu le raisa. Peo se whatu le raisa. Ua tanu mia ele mapala ina ia whanau ina ai le whaitau miliona o le whatu. O whatu e whawhanga ai tangata. Pe se mawhawhanga ngā peo se tangata le lei. Peo se taulanga. Peo le whatu le raisa. Mo tanu mia le ele mapala. Ina ia whanau wina ai le whatu. Le miliona o whatu. E whawhanga ina ai tangata. Māneia. Māneia le nganga tātou te whātusai le tangata le lei. Whātusai le taulanga. Ia, nongo winga tasi le whatu le lei sa. Ai whanau mai le milionga. O tangata le lei, e tasi tangata le lei, ai whanau mai le tele o tangata le lei. Se mānei au fui o le nafo, ai mawhauwhaunga, I sata ita whātu na nganga. O le melo na lua, o le moli mau. O le moli mau, o tangata le lei, e loa lana moli mau, ma le awala e olai. Nongo winga e te moli mau, ai moli mau wina, iau mea whai. E nongo winga ai whai te moli mau se mea. Nei lole tangata pe te olai. O le tūlanga la nā e tā wai, le lei e whaatusa le taulanga. Pe o le raisa. E tasi le whatu ina fua mai lea o le tele o whatu. Iana, whapenanta mawhai to tele, to tele tangata. E whaatusa fo i le moni mau. Nau minga la a whaiso moni mau. E mai tau ina umai tangata, po lea le to ina tangata te iai. Nongo minga a e olai, o le tangata le lei na. E whamanatu pe e tātou me ie lua. Whapea lola ia le whaupunga. E sili atu o na taritonuina. O whai unga ngao, o le a le wha taritonuina ai isi. E tusa lava po le a le atamai
ma le fola e fōringa mai, pe fōringa mai e fōringa mai ai. Nongo winga o whai inga ngao o le a le talitonuina ai isi. E tusa lava po le a le ata mai. Nongo winga o se tangata na te whai ni whai unga ngao. Whai ni wha maktalanga ngao. Nonga leo tato tana noa moli mau. Tato wawai tangata whina le whai ni wholanga le tau nu. Whai ni tala e whina le tau nu. Whai ni wholanga wha maualunga. E whaatusa la tangata na, e tusa lava po le hale ata mai o iai. Tusa po le hale poto, tusa po ana me whai. E ngao lava, e le vaai. Vaai wha le mawhawhau i tangata le lei. Tusa whai pe whōringa mai iai. E tātou te loa uma e ngao. E ngao, o le hale tatonu nisi, o le lau tupu mai newa i te mitoa tele o tangata. E ti nana sauno mai e leto e talitonu isisi. O le mori mauna. O le moni mauna lo tupu i awalani i avia tātou tangata lelei, pio tangata whapena e whawhoringa. O le isi mea, e sili atu o na talitonu ina wha maoni mea mautu, a whai e ene o tātou wata o se tangata, po o le puena, o le leo, o le nā tangata, e sili atu leo na fie tangata. A whai fo e ene o tātou tangata, a whai fo e eise tangata, o lo i moni lava anu maivi, a whai wai a tātou leo langa a tō le nā tangata, pei e sili atu fo le nā, ia pe sili atu fo le nā mo le mau. A whai tātou te maua le nu a tō ma tangata uma ma a inga uma, o lo ola ma le lei, ia se tasi fo i nā me sili atu, o le mo le mau na, le ngata na tātou tama whai, ia peo tātou o le alaisa, ia e tupu, maola, o le tau langa na, tātou tama whai fo le ia, tātou mo le mau, e mori mau e mafua me tuna tangata i te iai. E te whiu rawa e whai o whamatalanga. Ai awa ai tangata i ate oe. Leo tātou loa nei me lewa tupu newa i teime. O le tele o tau whaaleanga. O le tele o le tau i masui. O le tele o la lafo whaaleanga. Ai awa ai la tangata na o nalai loa ai. O le mori mau tāua na e ti loa ai. E whiu ala e whai. E ngao ai rowa ai. Eisi a e tau tala mai fua e te le toe tari tonu iai. Le ana vase toi ngā mori mau e iai e tona tangata. O nāro ta mai ai ia i tātou me ie lua. O le tau langa ma le mori mau. E whātusa ina natu netai au mana ngona netai au ma fofonga whalanganga netai au. Le fisota inga lea a tangata lava ia. Le o tātou loto ea i le taimi na ia whetalai mai ia i tātou le ala, ma na ia whaia i tātou ina ua ia whetalai mai i tātou le ala, ma ina ua ia whaamatala mai fo i le tusipa ia i tātou. Longa o vinga, o le au toi ta tai tātou ni nei tai au, i ni mawhtanga Iesu, ma lana au apostolo, i teimi na lato toi whelua ina toi tū, ma le tātou li whaola, lo whaamanatu mea i tātou timi uma, o tangata le lei, lo whapenana mori mawina mai tono tuspa ia, i le luka e luasu malwha, alona luka alona ta upe luasu malwha, alona whai upe tōrusu male lua, o lo whamatana mea i tātou le mori mau, ma le māneia mo tātou whela inga ma tangata le lei. O le whai upe le tōrusu male lua e whapea. O na la whetautala iai lea, e le mu ea o tā loto i tonu ia i tā ua. Ina ua mu ea o tā loto i tonu ia i tā ua. Ina ua whetalai mai o ia ia i tā ua i le ala. Ina ua whaamatala mai fo e ia o le tusi ia i tā ua. Tue whaafunga mai. O na la whetautala i lea, e le mu ea o tā loto i tonu ia i tā ua. Ina ua whetalai o ia ia i tā ua i le ala. Ina ua whaamatala mai foi e ia o tusi ia i tā ua. O nāna lo whapenana tātou mawhawhau pia ia avea tātou matangata le lei. Mo mawhoi na whaamahau sali ina i le whelo inga Iesu mana nau soo. Ina uto e tū tātou ali i whaola mai ne woti. Ina whapenanto e mafuta ia le nā o tau mai e tātou. O lo iai pia Iesu ia i tātou. Iai whurona nganga pa ia i tātou. Ia avea tātou matangata, tau langa le lei, tau langa e whātusaina i le reisa, e tasi le whatu, e whanau mai miliona
ia salalau atu ai i matau ma mawhai tangata ia avea tātou ma mori mau tātou mori mau ia tātou whai tete le lei le au whamatala mai mawhawhongo nei tai au ia le o tātou wa ai le te le o tangata whai la tātou mori mau ia tasi elo e ngā a ako lava le tātou wa ai le alawa tātou wa ai so se teime tau tala pe sau noa ia tuinga tangata whapendei i le toi te tonu isesi ia tātou wa ai i mea moni mai whamaoni ia vea tātou ma moli mau wola wai tele moli mau nei ia leo tātou te loa i le ni moli mau wola o moli mau whaforinga ia tātou wo vea tātou ma moli mau wola o le tātou li i whaola a batu mea moni a e whamaoni e loa lo moli mau i a wala lea te ola mai e sui fuai en u whaftai tele lawa mo le avanoa whaftai fo i whafonga mai le tātou mawhtanga ia whamanuia lea tua ia vea o tō matangata le lei ia vea fo i o tō matangata e ala mai o tō awala umata o te whaatino ai o le moni mausili na ia vea fo i o tō pe o le whato le raisa e whapena na tupu mai e nei tauranga ia vea fo i o tō e fia tātou mauto Samoa vi inga le tua e tā lai atua mea moni ma le whamaoni o le tātou moni mauna i numa o le tua e whapia fo i o tātou atu pele o Samoa whaftai mo lo teimi. Ia, malo le sau noa to le fo tai fo i mo le tātou whamahalo sin nei tai au ia ua o mantua fo i le mana ia tātou whamahalo sin nei tai au o le moni mau to angai moni mau mea le lei ma ia moni mau sa awane e moni mau pe o le moni mau le skoi inga makua nen koi ki a fa le tonu ai tonu fa o le fa masinonga ona o le moni mau pe ia ai moni mau i le mea e le lei ma vi ia ile atu ia ina telefone ma to karisia e ia ile ava noa e te moni mau ai i se mea le lei na fai ele atua ia te o el vayas e a wa iala o se ngala tangata ia fia moni mau ien e a wa i umala i lunga i fai moni mau i le afiafi la lotu la le afiafi wai lua lotu a kulo leo le si o le si lo makua ngā whailanga moni mau o malo leo moni mau o le lo matua o ma fia paki moni mau o lo matua manai al moni mau o lo matua o malo leo le usulo ia le ana tau pese telefone o tele ma e moni mau mo Yesu ma ia le makpisinga o tele ma tu mau ya te fe me lo ne marcano e la malfapalang ya o solo malfapalang ya lo makua I am ashamed to speak for Jesus Pia wa falanga e le taula na moni mau dikta ya ai faftai so ia te falanga ai faftai tele mol madu tai fo famania tele le tua sa fo i male upu fola nei tai au to matawina ai fo i lo waso mo waso ia me se fo i fa fonga mai o le manu le tunu nei tai au ia awa ete mai moli mau awa fo i te musu te moli mau i le mea tonu ma le fa maoni mai le atua amen tai tele fa manuia le atua to le foa ma wa pelo malosi ia awale le tato por kalame ia le wale tato por kalame ma tau ino le malo le tunu ai o tatonu la tato wo se pese mike ia mai tato pese fa ngaso solo i fo ilo tato por kalame mana ia fo itelo por kalame nei tai auto le foa e fa le lava tato tai
Loa sifuna ma le tasi minute ua te ai nei le itu lai fitu i sini Australia. I inga o le atua soifua. Pe ona o tau whaafonga mai ai. Ia e le itu ua ni le lei. Ai avatu ni maasei. Moko ia waku uma. Ioi. Whaingata fo i le mai mua mai. Ia mai sfo sila sila mai le marua le atunu. Oe o loo tapu tapua ia le tātou pokalame nei. Maa loo whaaftaitele. Taitele lava i le marua le atunu. Oe fia fia le tātou pokalame au. Sina ta mai whaasisilanga la i titi lea. Whaasisilanga lea mai le grupu lea a le Blue Heart i Maleifua-Mai Incorporated. O lea ua o tauni maina ia le mea o le certificate of incorporation. No winga o lea ua oma ona restala aloa ia le grupu lea a le Blue Heart i Maleifua-Mai i le tulafono i lalo tulafono a le malo Australia. O le tulafono la lea i malo Australia i tama i grupu whaapea paso se grupu e tau ona le stala lei o a umala mea tau te whaia ia ili ai se toe a foi. Se toe a ia mai an malo na wa uma ona le stala lei o tau i lalo malo pe whain tau siva pe whaatau tau whale einga o a tau so ngā tu pe whai ia o lea wa uma ona le stala aloa ia o lea la o lea soiva o le masina nei o yuni lua afe lua ia lea ua tauli maina ai e le Blue Heart a Maleifua-Mai ia le latou restala lea ua au mai a te au ia o te whaasila sila aloa ia atuai mo le atuai le whaataitele i le sunga i a miti mai sifo i le talainga i a asiata ia mane mawalunga i sunga fo i whawhiangainga mwhalitua mane mawalunga o le maftanga al Blue Heart i Maleifua-Mai ia ona o le tau songa i mea lelei songa i mea lelei wa mea lava nei e tupu ai whaale tonu o tatou nofo ai Australia on maalosi o le kalapelo le fili lava o le tama o le maua ai whaafitai o lea ua restala lei ia le whaalapatopatonga lea le Blue Heart ia i lalo tu la fono Australia pena fo i mātou fo i mātou mafutanga sa whai e stala le lei lava le mātou mafutanga ia na whai ia leo mātou ia i mea mātou te loto ia whaafitai tele miti ia lea ua o tauli maina ia le tau restala whaamanuia tele le atua ia te o tau uma o e olo o lango maalosi tātou heita au PP Samoa fionga i tai sili ia tu ila epa ia ai mai se fo i o tupu mai e o le atunuu o lo o fina o maalosi ia po o lata wa ngai le malo a wase manuia mo Samoa. A fai foi e te le fia iaia ni grupu. Wa iaia le situ ai ngā tangata pei foi lawa o te le fia iai ni grupu. Ai nā lava i maua le ama noa ave sao ai lava lau mea alofa a ngā i Samoa i le talainga i ale ale le pule ia po te ui mai foi i nei i le maut Samoa vi ingo le atua au ngofia lava le maut Samoa vi ingo le atua e momoli lo wanga le lei i Samoa i le tai sili e mes fo in fai le ta PP e fo inisi le o tau no mai ia lato restala ia fa tai tele mo restala to e fa manatu atu tato restala pe a fai te fia langolang o le aunga le restala ia o lau sosoani i wha masinonga pe o nei ai wha masinonga e lua nei o lo lumana i nei ai wha atai tele lava i le mano le tunu to le fo whaatai se nga o wha longolongo ana po i le se lau atua le whamnyanga se o te mane me Samoa ne ia te vanga le malu pio ia lewa meila na whamnyanga le tātou pukalame so i fua manuia to le fua ma le maoto vi inga malo le fonga ia tātou pukalame ve yasu taitasi ua se lingo lo fonga ai mese o lo e fai ma pa malo si au e fonga ai mese o lo fai ma malo faungia o le pukalame malo le finau malo le tauatai o te vanga pio te vanga mai isio tātou atunu o Samoa mua au le lango ma le tatonu i la tātou vaenga whaofai o le HRPP se lau pasene le support manuia le whengai ai i tiute ma whaiva whitalai
aua le fa'afoga'aga o se o tatou atunuu pele o Samoa ia o fa'amaniaga na me se tasi fo'i o tulatoa fo'i o tatou i Samoa ia mai lea na o te suga ia faafetalaiga fa iā te vaga le malupio faapitoa mai lava lana imeli mai iā telefoa i lea o lau atu e se fauaulo sanuaga i ua whaafetai o la tanga tino le whaapea mai tawhia join atu a wha amole mole o la tanga ia o nai eile emaili e tole fua po telefoni e tole fua o le whanawelawa le telefoni e tole fua a le silafie tole fua oe ia e le mawhaina tani e mana ia na mai a singau ka mai message fo ile le tole fua o la tanga ia po fea lava o lalo langi e o te iai e wala aua tu lava tole a foa. A o lea ia maua nisi o afo o le stala le malo le atunu o la tanga. Ia o le wha maupopo mai e ieri taimi. Ia o na lafo lola ia lea o le stala le malo le atunu o lea wha maupopo mai nei. Ia maawe ai fo i mama ua fo ia fsosoani. Ia mo le HRPP. Ia ai telefon. Na o whaanongolongo ana po i le soa le pule. O au te le masani whaanongolongo i pokalame le telefon. Ai na o tilo atu loa lai e oso mai le ata oro. O kangolo ki. O tangolo le ki se i o whaanongolongo. Po le alme le sau no i eile fionga le minsta. Ea na o whaanongolongo la telefon. Whanoa noa i o lo uloto. E le mea lava le telefon le atatau te tau mawhai i ai. So ia le langa so ia le tusi lima ai o fai le tatou malo ia manuia whaanoa lau tole foi lau ma tilo o tai o ne atunuu ai le mawhai ona latou fai se filemu e o le lai ti o le mea ni tatou sili ai fia malama pe ai se a e private island le taavale al minstale pa wale al mentat of city o te mata tole fo i le au mai ngai lunga o pepa atona ese time ai tole fo o whanoa noa lava ina o silingia e le fai po kalame le al TV le al e whakasa ia le sunga le ali minsta whapea ia whapea o lae o le su anga ia tula e pai ma le si por kalame le o le mautau vi inga o solo ma le fsilia tapua vi inga ai ai tali ia minsta vi inga ti apolo se tole fo matua o fa vi inga satan tali na ti apole ale minsta vi inga satan o ke le lopo o ise Samoa e alue vi ia sakan na o paui o to ngata fa ma walulunga fa pea o la to le vi e le o vi ia satan telefon se o lo fa no anga naile ile asona po o le o te lo le sa uni mai le installe e sa we faila na su i nei tato ia a le fa mai o pokalame o vi inga satan o le ala le ia o lo fa no anga na telefon ia fa me silina wa tali atu ia o le tulanga na ia wa final le nganga maulunga na wa le tulanga ia atu tupu me fa pene ia per to refer to el tato mafofaunga ni yaso le ngana o tato fitufa i mafofaunga fa le nganga ai le mo le na mo to senga o fa pe mai ia o fo ise mafofaunga tato te me kasio ni taiao ia no vinga la ia le fo fai meditation e ka ko le taiao nei fa tau finally mafofau vai mo se me ai fa le mafofau le na le wa sa ndo ma me tulanga i fa tai na wa tali tu tonu na wa tulanga na ia fa li fo i lo nganga fa no ia tulanga fo i o le e fesitingia fo tato pokalan ai le dei fo la se fa ia to sino fa mtalanga ona taluai ona o le fa tu mai tonu moto Samoa vi inga le tua le la le o manena sa no mai ai no ale fo ina o fa no ai le fu fa no ai nei le taiao o whanongonongo alea mane mafofau. Whaftaina mai le tua. E se le lei o le tua. E moni ne lei. So se mea e tau tau el swafau Yesu. E iai whaatasi ma le nganga pa ia portotas pa ia. Yesu le nganga. E whapea fo i le sila whangahati o le tua iai tātou.
Le ana no whanau longo atu. Mo se vai na vai a tau. Mo fia lava. Sa hao foi ana nafi sa utana noa tu fo tato maftanga nafi. E le se me ngata fia to le fo. A fai o au se talia o le a maua i se toa o le tato atunu. O le a maua i foi ia se mea e mawhai e ona le lei a me se ai mele o vevesi le tato atunu nei teimi i le le fea lo fani o tangata, le fea lo fani o a inga o uso mutu whawhine. A fai o le fina ngalo na le atua e susu mai mai nei au se talia. Le ngata fo i tūlanga i Samoa, a mai nei au se talia. Ua motua o fia lafa. Nea lau o whaarua ina le nei tai au, o whanongolongo atu. O le mana ia. Pei fo i lana i ele tātou mutunga awhane nei tai au mtanangona. O le mori mau. O lea ua mori mau lava le sunga ia olo. Ua mai o malava pepa wha mau. Patu langa fo ina whaalia mai fo lunga le TV e whakasa a le sole pule. Ua mai ia number plate, mta vale ua pasi me umana. Ala mea tono na le na mafua ino tātou tala no ni tai au. Mo le ngao a ako o le moni mau. A tātou wawa ai i le tūlanga ma le tangata e loa i ona mea na whai. E loa le moni mau i le tangata e ola ai. Lea nganga tonu ana na mafua ai na ae se manatu ni mafau faunga. E whamalo sia i tātou o lea la tātou talia le lui. O le lui lewa mai le moto Samoa vi inga le tua. Ina ua tātou whaia ni whamatalanga po ni whamatalanga po ni statement finale tātou whaia e tusa ma tā vale ni ye. Ia lea la ua talia e tole fuai naso na nafi. Hai peitai ane, ua toi sau fo ili si whataralaunga. Ua mai ei pepa ma mai ei. E pei e mori mawina mai ai e tātou. O le e wha malamalama mai ia. Ia la ua tātou malamalama mai nei ia to inga tangata. O lea tātou te tarano atu. O ala mea le a ave lumo le whamsinonga. O mea ia ave lumo le whamsinonga i le su, a lewa mai lungo le TV whapene. Ia, e lea lewa mata le tu nui, tu laua, i pomu o komika, ma pomu nikiria, lea mai lungo o le TV o le e whakasa, ma whamamonga. Pei fōringa mai pisi tau whawhewe. Ia wasa o ila le pese alo matua. I am ashamed. Lea se tala whina le vatu pēr se i manamnama pēr mta au pulanga o le mele wene o tato tala noa e le fatu o le reisa. E fatu saina le tau langa o le tangata ia tupu le leima ta ape e whawhanga ele nu o le atua. Ia le whapenala le mele i teimi nei. E mo le ese le reisa o ta vai e tupu i ola iso tato atu nu i Samoa. Ia o whaila le taulanga, i mori mau lo whaine. Ia wa mai nei pepa, wa whasara lau mai, ia wa vai e tununga i pepa, wa koe kae a koa mai mea wa tua nai. E whaamana malama i ale nei number plate, ia ma le ta vale e le stada private. Nau mawhawhawhapea, o le he sa uni mai e su le mota, wa lewa tau e lātou, o le mota o sa kangi, ia whaamana lua tu fwoi tātou, awa nei e se tātou e ita le nā mea, aise a, le tupu fua nei me pena sauna so ele fionga le Taitei City ia ei foi mafuaanga o tutupu i me whape nei ia o le foi na sauna mai nisi whai mai ei paka kua o nei mea ia o le nei whawhetai dafa le foi na tala atu foi lau i meri ne tai au lunga le YouTube ai oso mai foi saunoanga foi se tasi whai mai saungi oe kole e te alu le aloka oe Samoa saungi oe mori whapui ia o whaapunga nei e mahafua mai uma o mori mau la ia tato tala no ai. Lea lewa mori mau mai uma pepa ma mfaso solo. Ia la no fale ai. Ani matata tu pokalami mfaso solo mo fofonga. Ma o atiri e na o whawhetai mo vi ia Yesu Keriso. O le a whamanuia tato i tato milionga wa le whai mai. E mai nei Yesu ia whina le mauto sa mo vi ingo le tua. Ia le tau la tau le mauto satan. Na o whano noa la ia talofa ia Yesu. Lea tātou te moni mawina le sanuanga Yesu i e polifitalainga tātou li whaal o le mea tau ta wailo suafa molo ungoa. O te iai whaatasi te mea pe tō lua, pe tō tōp, ia lea i tāsi dua. Tō lua mau mai u, tau suafa Yesu. Tolu ia mai. Ia tolu ia mai. Ia uto te lea tu tangata lo melen whame Yesu. Lea la tal tonu, lea fio le nganga pa ia le tātou pokalami.
whanongolongo I la fonga ia ua mai nei o le maoto sa kangi kalo whai a Yesu ma o te whatu esi atu ia te oila nganga pa ia la fonga o te taritonu I o mato uma o tangata sala wha maru lua tu foi mo maru le tunu o la fonga ia wa lafo mai o leva na la lafo mai lunga o penga whai langi ni la fonga a lewa saunga mai le taitai o taitai o le tunu I le tātou pokalame o le mahoto sa kangi. Ia awane I Yeisisi o tātou whanonua, tātou fia langa o lea whai mai nunga tātou pokalame. Lea na watu le tātou fisiri. Ia o tati, le talina wa mai lātou pepa, wa whaali mai I tua atu, whaali mai whenga whaavai. Ia leo tātou kangaka porokiki, tātou te malamalama I whenga whaavai. E tasi ale mele na watu le tātou pokalame. O le number plate pe aisia lava. Ua le stala ai le taavale I tupen malo, ua le stala ai le taavale I le private sector, le stala taavale lalo I le number plate le malo. Ia leo tātou whanongonongo lava iai o puro kekia New Zealand matulang whapena. O lea na whailo whamatalanga. Awa mai e fo I malisio nei mea. O whapea, ole tūlanga o le taumawhai e whaamanama ia tūlanga tātou. Ia au mawhapelo lea inu, o ana mea lea ave whamasinonga, o lewa mai a pepa mana pepa. Ia ele li whaari atu tātou foi punu ma tātou foi pomo ko mika. Ia no whau leo ma whau. Ia leisi meo iai, a tonu o lewa latou amata mea. Ia ma whau punga, e leto I foi, ainu, o latou e leto I foi. Ia wati lea na o fia. Ia o le ngata e leo mai, o leto I foi. Ia, a lena o whanongonongo la se tasu pokalame whamai o 9 milionga. Ia tarasia ia siri atu mali milionga e tasi. Ua whapeta I tai e tasi miliona. Nanga leo te whaitau o tātou au sapora ma tangata langolango inga le mauto Samoa vi inga le atua. Ia e longa lava 9 milionga mo tātou. Ia peo le tala atu nai nu. Ia whamanuia lava le atua. Awani e tātou. Ia lava mai a mai tō whātou tuanga I le mauto Samoa vi inga le atua. Tātou tari mālo e tu samale tūlanga na. A whai o tātou nei au se taria nei, ma tātou sapora I whafo umalawa I New Zealand, whapea fo I Amerika, ma so se Samoa I whafo atu, o I o le a maua rifi le mua Samoa. Ia vi ia le atua, tātou tari mālo, o leo saunoa mai le sunga le minsta lea, o ia le toi fo. Ia, mole nei, wāti le in tātou fia, tātou whātari tari lei, tātou whātari tari. Le ai. O au ia na o le sapo lafa. Wala tau ia. Ina le velo mai lava. Ngal pau ale ngal venga moto sa movi ngal le tua mauna paanga. Ngal le sapo le whamonianga i o mai. Pio tana na ainu. Ia malo ai mo eri lio. Ele ai, ele o sisi o le pokalame nei. Le o whaatali le lui. Le o whaatali le lui o mai nei. Wa le ia whamasingo pārangi. Sau sa o ale, pa usa o ale sa mala ia I rungo le whao ele wha au. Ia ai tatonu. O lea o watau o na viri ia ata noa te sa. Ia wafo I tātou talafou. Ia ona toi wha au ai leo tal noa ina ta upu lea. Ia ona o lea fo ua iai mon mak. Ai Mike, ia mai tātou pese nasa I wala au le ata noa te sa. E au mai mon mak. E mana ia pese fina le ma eu le mori ma. Le usu ma da fai pese fina le Mike, do you know that song from Plenty Valley, please? Le usu ma le fai pese nai o I lalo I Melpone. Ma eu le mori ma. Ia una video leo atanoa. Ma te doa ia te leo posto e maskamo Mike le pese le pele ai. Pele le nganga na o le afina le ainu nei tai au. Ia o taimi au mori mau. Ia leo whai lau mai mori mau lava aenga. Ia o whaari mai o lato pepa. Ia o te rei whesili atu ni pepa. Lea lawa mai le lato tari. E tu e mai whai manato pepa. Ia whapea. Ia mo le lei foi. Le foi ua fia lato o leo mai o lato mori mau. Ia se I sau whai atanoa pe se mori mau o leo. Atanoa ia. Tu whaatasi reo tātou mori mau. I tātou whaatari le polari me le atu. Ai mana ia tātou. Nā na whai a tātou tala au e kongia ka kou pea sailana. Ia le lei, mai tātou pese na pea le mau. Kou pea sai ai tātou ona sai pea tātou.
Wala o tātou i o le ai anu ai lunga leina i le o. Ai o tā lofa lava i le fionga le tai siri to le foa i upo fo ina lafo. Ia ma le stulanga whaapea. Ia, o nene ua sao wha inunga makakuai, ua ki ele mukuka. Ai ngalo ia i le minsta lea por whaipule lea. O le ala i le pule o tautu. Ai na mafua fo i ona ave ese mai le pule mai le se mai le fionga tai siri. Ia, ona o whamasinonga. Whamasinonga lava lea na la to ave se mai le pule. A to a tele o Samoa. Lango ina tai siri. Ma le whaupunga la lea to le fua to i titia o mai ai ana po. Mo meo ming sky. Walu lunga le ai. Whaaku lunga le uluma. Sa vani whaasau hape oka. Moni ming sky fia. Anu. Ale ono tūlanga le wei tātou temi nei. Le as whamtalanga te whaia e o li liu. Ia, lea la no manato e whina leo lau leo o nanga lea la o sa uni ma te o ma te whamasino ma le sunga ia olo. E tu sai fo i ma tūlanga a nginga i lunga. E me se fo i anon tūlanga le mafo fau fo i saunuanga Iesu. O me se tō tasipo se tō rua. Ia, lea la o tau fo i le tūlanga na o le mautau satani. Ia, o te taritonu a o te minei, o tūlanga fo i pena e saunua i le nei whaina i le fionga le te sili ia tule epa. Ia, la vai malama le maru le tunu. Po whea e mo le mahu ai tangata. E loa lama le tangata ia na mea e whai. Ia tūlanga na. Mike, Mr. Topese, please.
Tos fulu male lua minute ona tale o le itu la e valu isini au se talia. Vi inga o le atua soifua na langina le au fai pese. Mai le Uniting Church i Plenty Valley pe ona o tau whaafonga mai ai. E tatau le oli oli a Yesu. Ia pe a fai e te mori mau i mea tonu ma mea sao. O te tali tonu o lo malo o lo le rei. Le a fionga tai sili e mai sfoi vai nga wha fai e HRPP. Ia lātou tō whanga pe a momoe. To e Maleifua-Mai le tae au i fia ma le oli oli pe on whai mai pesi. A o i lātou ia. Ia o loo tau mawhai e whawhau lea konga whiki, whawhau lea pepelo, whawhau lea pepelo. Ai longa i momoe le lei. Ai longa fo i oi e se fia. Ia tanwai lea ua mafu. Mori maule ia aenu le iso ta ia tu i Samoa. Na whai Yesu mala. Na whai Yesu mala i pungsa e te tau wai le ori ia Yesu. Ia o leo whaatasi mai na ia atata noa i lunga le lenga aenu. Le na whaatalofa atu le fionga le te awhina le atata noa te sa. Ata noa, maloso i fua malangi manuia le netai au matango fie. Ia, vinha pele alofa malangi le lei o le atua whaatalofa atu la ufionga to le foa ili ni poitai au matango fie o le atua. Ia whaatalofa atu ai foi le sunga ia aenu i le netai au, ia ma le sunga ia mai malo o tau sa se tolu. Ia mai sini au te tālia i le nei poi tūra o le tae au. O te whaatalo whapitoa atu hoi mātua o le tātou porkalame o lo whaafonga mai ia le ngata i au te tālia o Samoa nei ia meise poi ia so se tafa o le nei lalolangi. Ma lo foi i soifua ma le langi e mamai le utustusi e le porkalame i lunga o pena ta whailangi i le YouTube ma le api o holinga ia vi e foi le lofa o le tua o tātou lau dua pisi le whai le nei tae au. Ia e vi e pēr le lofa o le tua o mai foi lo tau soifua ma so mātou ora. E o tātou au lia whatasi mai ai le nei tae au fau o tātou lau dua pisi le whai ai ia i le langi e mamamare soifua mau e lau fionga tole fua le nei tae au. Ia, te ro foi o langanga lavana tasi atata noa. Ina o te tūlanga o e nei le tātou pokalame nei tae au. Ia le mo ma foi tātou maru tai au whadanganga, o tātou noa foi, manatu foi penu sau noa mai, ia le tamai tai mota, le sunga ia ANU, ia le foi ua manatu foi, lei foi le moto o le pausi, le fia peru ftalenga na ngā tai whale, tūlanga foi iei le tātou i whina lea. Ia, on sai foi tātou, ne mamalu foi le atu nu, ona e le whaingo fie foi ia tūlanga whape nei, o le e whi nisi whape mai, ona o le tausinga o le fi le mu, ia e maua le file mu pe a manino ma sao se mta upu e maua le file mu o le tua pe a fa pe e manino se mea na fia mai Yesu le tato te lola na fia mai Yesu le sao mai le file mu le na sao Yesu ma fia mai sao na te fe vai a inga tūlanga uma le tato iai a le leila le vai inga o tūlanga uma ni e tatanoa nanga o whaupunga ma tūlanga ia pe o na nginga mai lunga le pokalame le so le pule lunga le e whakasa o ni mea e ona wha mali ve vesi ai le mamalo le tunu a mese fo i pa anga o pokalame nei me le e tātou e le fia le tātou pokalame ia ono sai se i whai fo i se tala o le moto Samoa vi inga o le tua e leo se whaatupu ve vesi la e leo se tūlanga wha pe tausi le file mu e tausi le file mu pe a sa o lava se mta upu o le alau a mai lunga o le o finale o le sunga ia olo wa mai lunga pepa fama molunga e whakasa. O lea nara tō mawhau iai, tātou ia a Keynesian Moto Samoa vi inga le tua. Le wa mai a pepa i lunga e whamaunia mai iai, le se seo le Moto Samoa vi inga le tua. E au fo i launa tali le Moto Samoa vi inga le tua. Nanga le whai mai lunga. Ia le manatu, le la tanoa pe a tusa masofina ngalo, wha mua mai tātou talafou. Ina tana noa tu leo tala fua i mta upu ia wha mole lava tanoa pe atu sam soufina ngaro. Ia. Ia, ala wha tei tole fua o te masalo. Ia la tātou anga ilo e telefou i le nei fo i tae au. O tātou telefou i le nei tae au. O vinatu le lango malusi mai i le company. Le native events and heritage ma le town area services. O vai tele masale ufi i le sana le complex. Numero de telefoni, 252 252 fa. Po le fitu ono valu fa o le emaili
hdfaulutoi@gmail.com. O le Native Events and Harris, my town area services, ia o se oni company foi le pulea mfateuteia. Ia ele sunga ia tu le epa, ia marfutua ia Catherine Faulutoi, ia manatua le lei, numera na ia yaini jo fala velave o lo fia paia i Samonei, whaingatau na o mai te mile nei o nei leiti talaina ia tua oi, ia mwhaiaona whaaso te mai, ia le sunga ia tu le epa, po le faltua ia Catherine Faulutoi, ia taltala roma ia i le tūlanga le nā. O le sia tātou whaatai le tai au nei, ia o le sunga i te mai tai, o Mickey Edwards, ia ma le au langolango malava le Blue Hearts i ma le pone i au se tālia. Ia i le langolango lea, ia i lungo le tātou porklamo le Maleifua-Mai Samoa ma Australia, i tai au te tasi o le vai aso, ia toi foi ma le maota o Samoa, vi inga o le tua. Ia ai o tātou telefou, mō le nei tai au. Ua whaamaonia mai te tuisa upo le matanga wenga o le vai whako New Zealand i Samoa nei, le susunga ia Mark Stewart. E le ai se tupe o fiso soani ale malo New Zealand, i lana por kalame o le whaale nei o le taulanga ia pia, ua lato whaamaonia ina e ave e whaatau wai se taawale, mō le minsta o le matanga wenga o ngā wenga, ma whela ua inga a Samoa, olo fiti wa ai, te ua taro sanga atu fo ia i lato, mo se afiso swati na whaamu mafa mai foi e Mark Stewart o le a ngai foi lo na ofisa e fisilingia se whaamao ninga mai le malo Samoa e leo whaonga ina se tupe o lana fiso swani i le polo keti i se awala e le tala whenai e whaata wai se tawale ua whaonga mo se minsta o le fisilingia ai e tala fo le ofisa o New Zealand i Samoa nei no li poti wa whaasala la wina i Samoa nei i le tio, TV, o newspaper, ma upenga te whaelangi, e whaapea, na whao ngā e le fionga e le minsta o ngā ruenga mwhera ua inga, olo fiti wa ai se tupe, mai le matanga ruenga o vale le civili po le civil aviation, e lima se fudu afe tā la e ti posi eila na tā vale tuai, mai au se tā lia, e se tau e lima se fudu afe tā la, ma se vai ngā tupe o te se leni e le ima e o na whao ngā New Zealand, sa au maia mo le ati na e o le whaale leia o le taulanga ia pia. O le nei taavale o lo whao ngā e le minsta o ngā ruenga, ma o lo whaarua i le taavale i Samoa nei, o lo le sene se no number plate tu maoti, ma o lo le stala i swako le li minsta. Peta e mulu muliane na wha saralau mai ai e le opisa o le li minsta, se pepa i le whaai o le vai anso na tenei, e whaai loa mai ai, o lea taavale o lo le sitala i lalo o le matanga wenga. O fisili la mo le li minsta pe aisea, o lo whaarua iai le taavale i number plates atu maoti. O isi fisili le whaalinga mua le li minsta, na au mai se tupe na te toe mai se polokeki a New Zealand, a o le foi wa te ena mai e le sui o le ofisa o New Zealand i Samoa, la tau te le i whaavanoina, te se leni e whaatawai, se taavale second hand, ale li minsta. Mo le ala tau sua ina foi, pēne whao ngā tau se leni, na au mai e New Zealand, mo le polokeki. Mo umao na fora por mai e le li minsta, o le a Iesu ina le leiti o le maota Samoa, vi inga o le atua, o na o le whaaleanga ina o lona ingoa, o lona i tū malo, male malo. Sa fesilingia le whaatonu le polkalame o le maota o vi inga to le fōsai o lua moa, pe ua ia maua se tusi e whaatatau i ia folfolanga mai le fionga o lo. E pe o ne ripotia e le lua amesene o le Samoa Entertainment. Pe taina sau no to le fōa, o le ua nofo saungi e tali atu i tau whaamatau o le li minsta e le rate le maua foi ia se tusi o le tu malo o le ala tau alua ma le malo ma whaamatala le mea moni na tupu i tupe le malo Samoa na whaatawai o se tala e whaatea o le tupe te toia New Zealand na whaatau mai ai lea taavale ma le lesi talaina o lea taavale i Samoa nei is a number plate e tau mai ai o se taavale tu maoti ma o se mea totino ale minsta ele o le malo o le polkalame fo ia na po ale sionga i le minsta ma le whakasa TV
sa ia langa ai me foi fa pe na tupu a o tau vi na malo ele HRPP ma e mana tuai sa te tau pe o na langa ina ele minista nei mata upu a o yai tonu o le parlemene pe fa ma ni foi pe le ai ai o le mata upu na mata langa ina ai le moto sa mo le mata upu le nei o na ua mai te wina o lo fea wa i te ta vale second hand Samoa o se ta vale e pe o se ta vale o le malo ai o lo fea wa ia i le minsta e fa o ngai nai se number plate tu ma oti Malisi e ta itasi malava ta vale sa ma se miai ona ave e fa o nga e le minsta na te ena le fai lau tusi le vanga fa upai le HRPP a le pule rimonia ya fi se fa tala no anga i le tai o nei ia tala tau fa se ale laulangolango ale vanga fa upai le fa tua i le tua Samoa tasi i lunga o pena fa ilangi o lo ta wai fa pea o le ao ese mai sui fai pule le HRPP e le toe a wai i le vaenga fa upai Saunori muni ia le pule e matua i le ai le ai lava ma se mea fa pena ua tupu ma o le a tupu a ua mausali lava manatu o sui umo le HRPP i le rato tautonga e fa sa uma mea ia ua fa le tonu ua tūlai mai i upufai e Samoa alu ona tūlai mai le vanga fa upufai le fa tua i le tua Samoa tasi i le whainga malo o tala uma ua whaia e pe ona saunoa le pule e tau fa asise ma pipelo e tau fa ufi ai le toe tūlai o le palemia fia me Naomi mata afa e toe fa ui mai tua le mata le manatu na langa ina le komiti fa palemene le ana tofia e su e fa le tonu i pili e tonu le ana pasia i le palemene le tausanga i lua fe lua spulu e suia ai le tula kono e fa angai o iai ia le fa misinonga o funua mswafa ma le fa tu to asasina o le fa misinonga o sisi ma fu o foi le na foi e New Zealand ma Australia o se tasi le nam ta upu wa alo fanga fo iai ia le mata nga o le mea na tula i mai o na ua le tau lau o le fa moe e toi fa solo muni tua ia tula fono i le na pasia i le lua pe lua se fulu e tele tangata maainga na lango tula fono ia na pasia le lua pe lua se fulu a wa ua toi mo ai a vanoa e toi lu ina ai fa ai se o atu masidia i le se lau tau sanga tanuai ua lei lolo ai mea sina ma fa sino manga o tangata nuu ma o lato ainga i Samoa o se tau mawhainga e fa solo muli tua nei tula fono o se manu lau ti le nā le vaenga fa upufai ale fa tua i le tua Samoa o tasi i le whainga pālota tele i le tau sanga na se mawai tu nei o le atau whainga e te tonu i al tele o tangata nuu Samoa o se tau mawhainga e ave e se aile e a tau o tangata e fina wai mo ala to fanua ele masuafa na ave fa malosi fa i unga sa faia ele fa masinonga fanua masuafa mai le piliota o tausanga e afe iwa se lau se fulu ile afe iwa se lau wari se fulu a o pulea Samoa e pule na fa kolone e sia mani usila so o mai ai ma fa masinonga fanua masuafa na muli mai ai ele tula kono fou le na faia e tula e pamale HRPP ma pasia e le lua vai tolu o le panemene ua mawhaia i nei o na toe talo sanga le atunu e toe apili ai whaai unga na whaia e le wha amasinonga i nei tausanga e tele ma whao ai ele ma whanua o nisi o ainga ai avatu i nisi tangata e le aini so tanga ma ia ainga ma o la tau fo ia e ona ele a o whanga soropea tala noanga e toe lau liwi nai tula pono whainga pālota e pe ona whaasawalia nei tu malo pālota o Samoa o se tasi o tula pono e manatu se tasi o informai Samoa ma sa avea foi ma whaipule o le palemene le lua hape maleono i le lua hape malefitu le se sunga ia papali i Dr. Samuel Peteia ua te tau o na toe ilo masuia le tula pono lea e le mawhaiai o na toe suina se tasi na malo i se whainga pālota i tua inga o le solia o le tula pono whainga whaasori tula pono ma tufa tupe ma nisi sori ngā tula pono whainga pālota
pea le ausia le 5% o palota ale tangata na manu malo. Ta una pali o le komisi lea o lo whanga solo nei le suenga mai whapea. O le matua whaina tā lava o na maua ni palota mai tangata palota pea le whaia ni au tūwhanga tupe mo tangata palota ma maua ai ni au tangata palota. Sao nova pali le palota nisi ia teia wana o singa vaenga ma na le mawhai ai foi o na ia maua le 5% ai sa ia wa ia le te le o wha la tua ma tu whanga tupe o le whato sina o le whainga palota ma sa le mawhai ai o na ia mōri ka ia sui tau ana manu malo o na o le tula kono lea na ia whaupopo foi te le tangata palota na watu ia teia ai na te lei aveina la ia se tupe o na o le tula kono mana o le selau mo na tupu ana tangata palota na maua o na sa ia alu mai i le whato sina Maleisi sa ia i po le nau ta ingo tangata palota mo te tupu e avatu ia teia pei tai ele mawhai o na ia avatu ia se tupe o na o tula kono paasanga i tufanga tupe na ia manatu fo'i e tatau o na whai se tapula a mawalalo o palota te maua whato a mawhai o na whai se su i le tangata na manu malo ai le o le 5% na matua i te ena fo'i e pali ave ai se avanoa i tangata palota o lo alala i whafo e palota i whainga palota Samoa na ia saunoa o le tu avanoa ai i tūpulanga tolu ma le pātau sanga na pāna na wane ia tunu i whafo e palota ai i whainga palota Samoa ai leo i la fia ma se mea i Samoa nei e le loa tū maanga i whanua ma le malama i ile o langa e māsa ni ai Samoa nei ma e le ai foi ma se malama e te tupu i le si o manga ma le soi kuanga e so uma sa ia langa ko tangata o lo o le soi fua i nu e leo ni nu ma vai o na na o matai langa o lo tau sinu la tau te maua le avanoa e aviai ma sui tau va o le whainga palota o i la tau nei pe o na manatu ki pali e te tau o na maua so la tau avanoa i so la tau leo i le pale mene o le atino na wha upopotu i le epa na tā ofi e le kapeneta lea fisuia inga i le vaenga lea ia o mai nā ia le tātou tala le nā o le tala luna wha e o mai nawa i le wha i umare vai anso na tēnei e le i maua ina lava te tongi o suita mai ta i e tō tolu lea na sao mai le nōpua inga le nei a le pāle mene i le nei ko tau sanga o le fionga li ma le manu o lofa tu au nā ma wa mai lalo le 10% ia perila o le lua whelua tasi o whaangase ali na sao mai i le tūsanga i 10% i le whainga pālo tala i tiki a November lua whelua tasi ma le fionga tō mata nora ai ono le ena tō fia e le whaamsinonga ia aperila lua whelua lua ma na whaatau tō ai foi i le tausanga nei. Sao noa li ma le manu o se furu whamasina talu o na whiwhinia o ia ai lea whato a whaatau tō peitai na ia presidentia le whainga ruenga le ofisa le fono i lona tongi ai sau le tali o loo iai pea i le kapeneta pepa na ave iai e saini ai ma whaamaoni mai o la tau tongi o loo tua ia le teitai o le tua ngai tu i le epa sa i le malia ngoi le ana sau noa o le whaatuai o le tongi na o nei tina e maa tua umalava i le whainga malo awa o loo iai le selengi e pai ai o la tau tongi ai o loo whaatuai whaatuai pea o lea ua uma o na whaatau tō ia nei sui whai pule. O le tātou tala whaai ui le nei tae au, o lo tau sa i lia pea e tala pou se whaamau ninga o se saunoanga le kai kono. O le vaenga whaatu whai, o le whaatua tua i le tua sa mo o tasi, ma o le li minta po i lea o le mitanga ruenga o whaatu anga mwhainga whaiva, la uli le o Tea Schmidt, i le polkalame le whaare pule le whakasa a TV i le vai anso na tēnei, le ia na i sauno ai, wa mai a whiutanga i ngā le malo ma le company ai arangi. Le o toi whaafo i ai, le tātou waalele, le na au mai e whaao ngā i Samoa nei. O le waalele na au mai e Samoa i lalo le HRPP, e whaatau ngofi ai ke malanga i ngā pitai, le tūla i mai le whainga malo, le whaatua tua i le tua Samoa tasi,
ma whaia loa le whaaiunga e toi whaafoi le waalele o tuunga o le lisi na mai o le waalele a toi whaafoi te tau na tutongi e le malo Samoa se sala e o atu i le sela u walu sefulu miliona tāla o le toi whaafoi ina ai e mauti noa ai lava e whaasala Samoa i le ati petele ai lunga le porkala le whakasa TV na sauno ai la uli ua uma na fiuta ngai Samoa ma le company e na o le 3 miliona tala Amerika pe 1 miliona tala Samoa le sala ai le se lau walu se fulu miliona tala pe ona ta ua LHRPP na ia whao popo foi o le a whai lo mai lea tulanga pe a toe a taua fia le pāle mene le vai a sofou ma whatatia ai loa le talo le tupe i te tonu o le pāle mene. O tātou tala nā mō le nei tai au, tai le whāponga mai. Tole po? Ma lo whaafitai tere lau fionga le ata noa te sā. Tu sa fo i mā tātou tala fō le nei tai au. Longo whātutuila le whaafonga anga le marua le atinu. Au e sau noa i awale. Momoli mai o tāna i mea tupu le a tupu tau tupu. Si o tātou mālo whaapipele, whaamania tele le atua, e ngā nuenga whai pēa lau a fionga le ata noa te sā, ma ua pēa lau mālosi, poto mane mana malama, ia awa le fia ngai ma tautua ino le mamalo le atu. No, tole a fōa, ia o leo te whaanongolongo atu fō i le, i tala mai a le a fionga le te. Ata noa te sā. Ia, atu ia. Ia, te loa lea ua, whaftaia wa ainu, whafonga le maro le tunu, ia leo tātou, whafonga atu fo i talafou mai le whionga le atata noa te sa, i tulau lava le maro tunu, ainu? Ia, ata noa, ma lo lava le whai o le whaiva, o lea o te whanongolongo atu i au talafou, ia o lea fo i o le asu mai fo i ia le ofisa a le New Zealand. Esu ia le Central Bank. Po alu au ngā, ia po alu tatau, pa o ngā tatau, ia le mālosi o New Zealand. Ia o lea nā ata noa, o le ala atu tātou i le sila asanga kele lava. Talu tala pepelo i lumone atu no, tale a fōra. Ia, ari sana mai atata noa. Leo whafunga male malo le atu no i tātou tala fō. Tātou te whalongolongo lava i tātou tala mai Samoa. Ono le mene, o le tele lava o tala lo mai Samoa, e wa tele whenumi ai. E finishin tusi mai atata noa lungo le tātou sena ne tai au, ia e tō toru lātou, ia le whiua awe waloa. Ono o tūna ngā whinale, wa tali tonu tangata i pepai ana tu o ele sunga ia olo lungo le TV ana po. O lea la mua manatu e atata noa. O mea ia sa o manatu taita ia ta fiofise i tatou su e manino ona o tūlanga nei. Ia leana o telefoi ia tō tōru foli matawasenga o tango awe le wālua. Ona e le o lava le lato no sai. E sei whanongo le lei. Ia e lua side or story. E lua foi ia tūlanga te tau na tilo le whamsinonga malo le atunu. Leana lea o whaaliari mai le sunga ia olo ana pepa ma mai listalo ta avale ana po finale. Leana o matamata ni tai au. Ma mai e foi ma le tele o ta vale o tua nai. I le whainga malo le whionga le taitasili ma le HRPP. Wa mai ai, lea lau mua mai umana to pepa nei, ma whaali mai ai ia le tūlanga pi nei. A leo whanonglongo i o telefoni ne tai au. Ma no lava le said. Se whanau e tele mai whaman mole a tata noa le tato telefoni mua. O ka pea telefo, ia pea ona o longo pui ali ai fo ia le tātou o tunu. Le sa ave se tusi fo le ofisa o New Zealand i Samoa nei. Le la na tani mai le sui fo le mtanga wenga fo le o le mtanga wenga fo le vai fa fo New Zealand. Le o la tona le va ia polo keti nei le malo New Zealand ma le fa aluino tupe. Ia le la sa tali mai, le la o tali manino wai o te ina o tali mai. E o ye se la to fisota ina male ali minsta. E le ye se la to fisota ina. E le o ye foi se talo sanga foi le
na talo sanga tu e au mai se tupe pe fa nga le tupe e a foi fa ta wele ta vale le minsta ole pe o tu langa le na le walu ye la o walu la ye lo ma fo pa e a foi e se tala le na fai mai pa mai wa uma o le tupe na to e mai le polo keki ale ale malo o New Zealand Lena amati hoi lea to tongi ai le tupe lea na le lima skulu afeta la lea na mai oile ile matanga wenga ole i ofisa hoi le ole vale civil i Samoa na mai la le tupe la le na mai ave tongi ai le lima skulu afeta la le na ai ave le tupe fa u mai le tau o le ta vale fa u mai le tau o le ta vale o I au Australia e wala that's all right. Ya wala ia. Ole ala watali le ia le apo ia ole memo mola le wa mau. Ole wa ioa. Ia ole ta vale ale malo. Ole ta vale malo wa le fai umai. I lunga o mengi wala no fai atu ole ta vale malo. Awa lona winga. Ole tupe le malo le ufa ato ai le ta ole ta vale. Ama ye mal tupe hoi le ale official vale civil lo no winga la o le ala o tato I loa o lo no winga o le tupe al malo le ufa ta wai le afo le ta vale ale afo le tionga al minsta ya le ta vale o le mela hoi le ona e a hoi o le ta vale hoi le tionga le minsta le wo umana ale le ta vale le malo tongi hoi tupe ale au fai la fonga lo na winga foi la o fa nga le tupe le official vale civil ia ma le tupe la le na fai mai na mai le official New Zealand ale o tali mai le official New Zealand ele ai se tupe le official New Zealand na va e a foi e fa ti no ne ia na pawala le ia pawala lo mana tu ia o lo no winga le o fa nga se tupe le malo e a foi e fa nga le tupe le malo foi le e a foi e fa ato ai le tau le tava e fa u mai le tau le tava le foi le o I Australia ia o lona winga ia ale lua mena ia pole mea ia na mai ato ala le tupe le a te tupe le malo e to fa o le tupe ale a foi le civil aviation ia ma fa ato ai le tau le a foi tava le wa mea fa pena foi le mpaina fa tu na tu na a le tu langa la le o tu la mai nei la le wa lo atu nei o le ala e fa o nga ia fo ia o le la e lona winga o me nei allegedly o le wa fa o nga ia tu pe ale a fo ia ale malo e fa ta wai le ta va le fa nga le tu pe malo e fa ta wai le ta va ia o le I te o ye se tu langa voi lea e a foi you can ask yo ile tanga vengo tupe ten faiana la tu au le fia fa ka mai lo ka vale longa lua mai ala se kupe na se fa tau mai well because o bela e te ma fo ye e te ma fo ye ia ai leanga o lea na ta kino lava ele apionga foi le minsta o le tupe na totoe o le ngā luenga New Zealand. Le fai e Samoa I le wha le leo le taulang. Le la wa mai wha tino ai la ia le na ta vale. Ma tongi ai le tupe fo I le ale official wa le civil. Ia le la o tali mai New Zealand. E le isa me le wha pēnā na whaia. E le isa me wha pēnā na whaia. O le Siciliana, o ai la e ona le tupe le wa mai le ta vale. O ai la o na mai tu pele o mai en tava ia tali ai le tato o te no I le tulanga le na ai te o se vai na le na luanga ia sina su na foi le ale tato telefo I Samoa nei ia wa me nei ia te tawa na faalia tawa na faali nino ia mata utino ia o me en tupu ia wa le fa pe e nofo ia ta no ia lu pai mai se telipoti foi ele sa o male mon fa pe mai le official New Zealand ai le se tala le official New Zealand pe o tu langa fa pena e te tawana fa ma nia ia fo ia vai nga ni au me umai ta to te tau te tarai
o mea uma lava ia ua uma ona faasau pe ona e sau no tole fo le ua uma ona a fio mai le fionga olo le pona pom fa ani uma mai pepa nei ia pepa nei sa faonga ia male a fo male tulanga fo le ua uma ona fa ma ni ele a fo ele e kapeneta ia le tavale lona lua le e pe tino un parte na a foi e te un fai pe foi le ta to foi telefon mai samone e so pe na i va na fa pe nei e ko le meta ma tonu ma sao e accountable ia le fai na malo o le pale mia ma ka pe neta i le atu no Samoa e le fa pe na o la to accountable ia la to le ai e accountable mai la to ia ta to pe o le mele na lewa ma tu se mana tu ile tai o nei ia lo fionga to le fo ia i se fa unga fo yo se o se tu se ina fo ile ia male a fo male office on New Zealand ile mata upu le ma le lai e fa ma ni mai la tu ile o ye se tu pe New Zealand na mai ia e fa ta wa ia le ta vale ale a fo ile le minsta ia lo fionga to le fo malo ia ia tulanga nai mule tu fo ile fa tai tele ila o fionga le ata no te sa ina o tulanga foi sa o sa ilinga o le tato fo ia pitola au ila o fionga wa foi le filingia ia o le afina le o le vai fa fo New Zealand e tu sai foi male tu pele o tato wa tarata no ai e vinga neta vale o le memo mo la vai to fa fo tua e fa fo anga fo le malo le tunu o fa fo mai tato tala fo ia le au fa pu atu e le ai se tupe na maia e le tavale olo mai New Zealand e le foi se tupe fa pe na mai o se prokeki le o fa mama mai i le tali mai pe na finingia le tato final le tato sui sa mole fiong le tato norte sa e le ai se tupe tu langa ta u tavale na mai po se prokeki fo e le ai se me na mai le ala le o tato malama nei na siningia tatou prokalame pe ai se ame o le stala private le ta vale al ta vale le malo o le fasili na sa amata ni meta upu mo le silafia le tatou sili pe se ame na le stala private al ta vale le malo o le na mai le deposit mai o vale le savidi limas fuafe e deposit ta vale le alena tali lo le o le sunga ya o lo tatou uma la vale lunga penga failangi la tali lo le sunga ya olo fa pe foi maniso la to vaenga e sunga foi ala o tupe o le polokeki o le tupe polokeki mai in New Zealand le tupe la le fa pe manisunga ya olo tatanoa o lena te i wa fai mai lana vaenga po la finga ringa o le yele tupe le i le fa nga inga tupe la na le o sa no mai o tupe polokeki devo fa devo to tongi le tupe vale le savidi ai fa nga tupe na mai mau tupe to sta in New Zealand le la wa sursunga po le fionga fo le at norte sa e finale fisili ni tu langa le po la sa po le salutali neta au e lei se tupe na mai tu langa fa pena e lei se tupe longo vinga la e tauna na finale na su malisunga ya olo langa le fa ali mai pepa le sunga ya olo i lungo le TV e fakasa wo umano listala la lo polokeki o fisili tele la vala tatanoa a fai le se fsota inga le tupe le mai New Zealand polokeki matulanga pena sa no ai a le walu sitala i la lo polokeki o haina wana listala ina ta vali la lo polokeki a le fai mai le finale a New Zealand ele mese tupe i le tulanga lea atatanoa ele mese tupe tulanga lea foi la a fai na mai se tupe na loto lai fa tau se tava le second hand atatanoa ya tulanga na ele ai ni ai ya tulanga na ele ai ya ele ai se tupe foi le mai o le ata tu te malama le ya to le fo ele fa ka woni ka vale second hand ele malo mutila a fa tau mai ka vale mo polo ke e fa tau le ta vale fo ele fa ka wo se ka vale kuai ya le la pe ona le la wa manino mai ne o le ta vale tuai le na fa tau mai o le ta vale tuai le na fa tau mai a wai o le tulanga wa ofisili na ave ofisili na ave o le official New Zealand
e a fo i lua se lau afe le tupe lea na nia mai o ile afionga le minista ta wala mai lea i talafo fo lea le Samoa Entertainment tamaita ia le lua amisen tama e lua se fu afe le tupe lea na lua se lau afe le tupe lea na mai le na mai le polokeki lea ni sila ma al fisili la le na ave ele ale a foi ale uni sila le ave lua se lau afe nutila se tolu se lau fa su afe tala Samoa o lea e se lau fa iwa afe le ta vale a olo tela o ye le si se lau fa fulu se lau fa se fulu se lau fa fulu afe tala oi lua se lau fa fulu afe tala tela oila la e vel tu pelena because e pe no fa ya tu e accountable uma ia le matanga ia minsta o le kapeneta ma so sta nata pinga luenga e accountable uma I ne fa pene taunga fa malama le me fa pene o tangata whinga luenga le malo a fa o ngā se tupe foi leo petty cash ia ale malo e tauna saumale li siki ave li teine lea ale accountant ale a foi e samatanga luenga e accountant por umala me o ane no fa tawai ia pesa o le tupe pesa o le tau pesa o le sui ia sui na mai le tupe le matanga luenga ia ai o turanga na e te tauala ia o fa o la vela ia no le tali mai nu sila e le se me fa pena e le ai se tupe o fa no mai mo le fionga ia o to le foi se tupe no ta vale second hand mo mana fa onga ia o le no winga e tasi foi la le na mata upo to la nga ia ile ai to fa ali mai foi ole mata upo le o ai la o lo avea ia le pa le nile o le tau se lau fast food wafe i le tala New Zealand ia na mai lua se lau o ai la o fa nga ina ia le sui pe fa pena pe o le sui le pa le ni ole tupel na tau se lau fast food wafe o a ko ina na fa tau wai because o me umana wai e fa mau polo ketia New Zealand Samoa po sesia atu no le Pasifika o atu pe o mai e fai polo keki nei e fai ma fa mau nga to fa fo I le malo New Zealand to fa fo I le malo New Zealand fa o ngaina o tupe ana tangata tongi la fonga o le la le na o le accountable la le o te fai atu ai a fa pela I lua se la wa feta la ia le tupe a New Zealand le na mai fa ta wele ta vale ale fionga ia olu e accountable fo ila ia la tou ia le fionga olo mana matanga luenga ma le malo Samoa e te tau na whaari umalava I o New Zealand ia le tupe na whaia ia lango le whaala velawe ia le whamai New Zealand isa la tau tupe na amaya e le isa la tau tupe na amaya I le apo I le mea lea mai li talo sanga atu ho ili talo sanga atu ho I se tupe ia pe o tu lana le la tole a foa lea e tau whamamra matua ni tau whapupula atuai ia le vala lea I apo I le mata upu le ua tūlai mai ia tole fo. Ia, pe nā lawa o tō whaafongo sa no marita tō tūstala, ia matulanga fo I se, matoria fo I tātou sa tarasanga ina, ia whiunga ia tatano te sā e alu pisiri le ofiso New Zealand. Ia le lawa mai le tali ma le ofiso New Zealand, e le ei se tupe na maia. Ia manino le mele, ia mana malama le, e le ei se tupe na maia, e le ei fo se polo keki na maia whaatau le tāwa le olo. Whaatau le tāwale le mistale, pe whaatau le tāwale leo tātou vivesti ai, o le fesili na avatu. Pe ai se ame o le stala, i le tāwale le fionga le mista, I le private number plate le tātou wawa ai mai ai, le awhina tusi mai na whena po, o le whālu alua, whālu roi wawatu, something like that. O le lana sawa I nunga le tūlanga nā I ei, a mai nunga pepa, o le tūlanga nā loa I nei, ai pe taiane, le ala ofisilingia, le ala o te ena menusila, e le se tupe. O le fesili la, a whai atanoa, wa le lawa e wana e fesili le official New Zealand. Le la lato e fesili au ki a olo, o whena le mena mai le tupe lea, pe a wha pēloa tali mai le official New Zealand atanoa, e le se tupe na mai e tūlanga na. E le foi se tupe na isi polo keki tūlanga na. A whai foi la o se polo keki wa uma, le mo o toile stala, le ta vali lalo New Zealand, al polo keki wa uma, tu lo al whawhonganga le tunu.
O lea na le tato toi fo i ramatanga. Na mafua na fesili moto Samoa vi inga le tua. E mama na ran fesili na watu. Ai se a mea wole stala ai ia pina. Ai whamanino mai le tali a le fionga le olo lena tato whanongongo mai nei. O le polo keki. O le polo keki a New Zealand. Lea lawa siaki ako le whina le fionga e atatanoa i a New Zealand. Le polo keki lea. Ai sautali le se mea. O le fesili la. A whaila le se mea. O whena na mei le tupe lea e wha lava i ta vale lea sunga ia olo. A whaila le tupe na le na mai wha lava i. Longa wingo le tupe al malo e ta tau lava na le stala ta vale in number plate al malo. I la wana ia wha winganga atatanoa. Ia malama ni ta upu lea. O lewa tato tatanoa ni o tau uma ia le to te whaitia mai ni mauto Samoa vingo le tua. Le le maua se filemu. E maua le filemu. Pe a maua po whena sa wale tupe lea. Wa lewa te e mai nei New Zealand atanoa. O lewa te e mai nei e le eisi me whapena. E le eisi tupe. O le whai saulunga i le sanuanga matuwasenga. Sa whatatanoa inga olo ma sa bea na ta uai e olo. Sa la tala noa ma le komisina o New Zealand. Mo se whautuanga e winga i tupe o lo tutoe. Mana ua ma ta ua e le komisina o la e whaanga. A le whaanga tupe e te tau ono toi whaafo i New Zealand. Lea la lewa sau nei. Lea la se te to vava ai nele i po lea la le sao nei mea. Wa o mene e ta tau lavuna mai luma e whamanoa ma ta tanoa. O lea wa sa ungi le sunga ia o lo i sau ni Australia sau e su le moto Samoa vi inga. Ono le lato fesili lea. O le fesili lea pe ai sea. Lea la wa sau lang whamanga whamai o le tupe lea o le tupe polo keki New Zealand. Lea la wa fesili nia nei le tato poka la me New Zealand. E sau le tari e le eisi me whapena. O lea la mea la sau e sua. O lea wale ni. Ioi, mela ne no whai atu e. Wale lei, whatau nuu lo sau e sua. Ala tato tatanoa. Wale mea moni ama whina lea tatanoa. Mali whawhonga anga o le mamalo le tunu. E lea ole mea e lea ole ana whiika tangata i tato pokalame. Ma lea mani lia me whai mai i ole ama lea whatupu. O lea ala le mesa. E whai mea moni pe e ngungu. Lea na o tau tala du teimi nei. A whai o lea mai tato tala fau. Mai le tali mai le official New Zealand e le eisi me whapena, e le ei fo se tupe whaanganga whapena, e le eisi toinga whapena, o whela na mai le tupe. A whaila e whamaonia le tupe lea, o le tupe lava Samoa, ai si ame o le ustala i fua le suafa New Zealand i le tāwale. Lewa mai pepa le ustala, ai si ame o le ustala. Longa winga lao ne me umalama, na fosi lava i lunga le mano se tangata. Ai le whamamnama le le tunu. O le ara me la tu e fore suafa New Zealand i te tonu o paperwork le stala ta vale. Pea whapea le se tupe New Zealand a tanoa. Pea atoe li liu si si tu. Ei sea. A le a whapea la o le sao la to. O leo whamei New Zealand. Longo winga na o leo sao noa mai le official New Zealand. E le se tupe. E le se tupe. Ia, o lea la leo o tele, mei whamatalanga le mauto Samoa vi ingo le tua. A lea si whatali se i whamamnam, o lea la wanginga mai lato pepa i lungo o le TV. Ma whaupunga, o le mauto sa kangi nei. Oi sori, ka ro whare i re. A lea la o tato malamlama nei. O lea foi la o ta uai foi, i whatatanuanga le masi e tasi o pokalame. O mon tatanua male, whatever, le komisina o New Zealand po ai e spina le a whapele whangato e whafoi tupe. A lea sau li poti lea leo e sau noa mai nei. E le se me whapena. E le se me, a iei fo se me whapena. A whapea fo se me whapena. E whatau lawa New Zealand tawa le fo. A whapea fo e le plokeki. O ana whiana o mani plokeki. O le tūlanga la le nei whina le tatou ti. E mana o mia lea, a mai la whamaunga o mea nei a tatano. A mai la whamaunga o le tatano. Anga nana whai. A mai foi la ma whamaunga ia. Pe se a ne o le stala il ta vale private i lalo al plokeki a New Zealand. A le whai New Zealand, le sembea. E le mai foi se tūlanga whapena. O longa winga na whapupu unga la teimi nei. O leo sau no marisunga ia olo. O le plokeki New Zealand. A tali me New Zealand. E le sembea. O le fesili la. O wheme sau le tupelea. A whai o le tupelea na sau tono tupelea tunu. Ua ta tau rono le stala ta vale lea. I le number plate lea tunu. A whai o le tupe lea, le saune le tunu. O le fesili lea sau ai, ai se ame o le stala i fua i lalo, ma whaapalpalai fua le suafo New Zealand. Ma whaapalpalai fua le suafo New Zealand, wapapi, pi e fua le ta vale, arta vale. E le second hand New Zealand. E le fia to i lalo fua New Zealand, whaataun ta vale second hand, ai veni plokeki.
Nena no mana ia la nanga leo fofola mai le sunga ia o lori ia na whalu manga nunga le TV e whakasa ia leo fofola te fo e tole fua ia na fo i tamu whainga se whalu nongo la Samoa po ai sa pe sa o leo fisa New Zealand le whai meina maritupe pe sa o nānai ma wale tari ma wale while mu a whai e lese tupe mai nonga winga la wa ole ngia e olo le mamalu le tunu Yeah. Bea na whai atu, o te le te o pepe lo le mamaro le tunu, e le ma whai na o whai se tar whātupu, ma o te le pepe lo foi, na whai atu lava lau whamatalanga, o le number plate in tātou vivesi ai. Ia noa mai o le pulo keki, ma mai e sua o no le pulo keki, leo wa se sere o whamatalanga, e leise se sere whamatalanga to le fua, na paua me o mai o whamamanga, a le no o sau nei whamatalanga, e te leia mea no whanonga na po, o whanonga whena po whapele o onga le ipolo inu na yonalo. Ai fa fea fa na o telefo. Fa fea fa ke le ngoa ma telefo e dungo pokalame. Fa fea na mea. Lan manatu. O ye inu le o onga le tato te finau vai. O le tato finau mea me tonu. O ye no tato. Fa fea ma tau whanau. E le fesiri nia fo isio whanau ia tau. Tele o te ia tau. Dad, what's happened? Kan fa mamama. Ale manatu la o tau e le ingu ko whangau inga. E fa fea ma tau whanau. Le ana utato wo o me fa pene ia tata noa. Fia mau ana le sa o le mene. A fa pe o sa noa mai le official New Zealand. E le aise tupe. O le ana le me la fai. Fe sili la po fe me sa o tupe lea. A fai la tupe lea na sau te tono o le tato o tunu. Le si tala lo le ta vale number plate le fi ndau tui. O le ta vale o le malo lua. Ai se ame o la to le si tala ai. Le ta vale lalo number plate. Ai fa ngai le sofa New Zealand ma tulang fa pena. Oi no tātou le talapelo. Te tūlanga na atatanua. Nanga anleanga le wānginga mei whamisinonga. A le watali a tolefo, o mai. E le whaali atu pepa tolefo, e mwhaina whaali atu ia pepa ia na mai ele, ia le tali mai a New Zealand. A le tūlanga le na whai atu nei, nanga a lewa matua whai mai le ministalea, e le ma whainto e fhoi. Ia. Ia. E whai whientana noa mai ilona whaasinomanga, wha whea mātou whaasinomanga. O le manatu no lātou, o moto Samoa wa pe pelo le tunu. Nena no fai atu whaafile mu ai tātou nei aso tatanoa. E le ai se tupe mai pulo keki a New Zealand e whaanganga tā vale le tātou te vevesi ai. O le tali mai le fionga minsta o le tupe pulo keki mai New Zealand. A whai fui la wala to whaanganga e au noa ma se marienga a New Zealand. E atu nangana na whapena te le mana o whina ta tai atu nari. Whaapupu na ta apua ta tanoa. E le ai se tupe mai i polo keki lea. E whaatau e se tā vale. Ale tūlanga pēn ratu sauno ai. Nango winga. To e fo i lava le fesili i square one. Ai se ame o le stala li tā vale le private. A o le tupe na mai lalo le lima sulu afe na amata mai lalo le vale le sabili. Ma lisi mea po whela o sau ali pālengi lea. Pēro tūlanga na ta tanoa. Ia mana mai le whawhonga le malo le tunu. I le mele vevesi e nei. Ia, o tātou wasenga, na tō whaalongo iai, mena whai atu, tō te onu sa, au ni o tātou vavi. Lea o tātou tari malo, le su o le sunga ia oloma le lato vaenga, o tātou maoto sa kangi. Ia, na iai e su tali o tangata whai. Pau le tūlanga lo e nei, lewa manino mai, e leise tupe. Lea o whaonga le suafa o New Zealand, ma polo keki New Zealand. Ai leise tupe na mai ai. Lea la toi fasilitatu pokalame. A whaira leise tupe e te tanoa. O whea me na saure tupe lea. A whai na saure tupe le tono o Samoa. Ai se ala me wole stala i lalo le tā vale lea, i lalo New Zealand. Ma leise la mea, ia wata tau lona le stala le tā vale. Whaangalo number plate i lo, le tā vale le tonu, ma tupe le tonu, ata tanoa. Ai lava. Malole sa noa na fionga tole foa pe foi fa fonga ia ta noa ia te le loia ta noa pe to fia fa lau telen ta ai na o fa longo ana po ata noa o fa malama wa ta to wi ai le fa pe ta to ia tono parliament ta to o le fa longo ia ai na fa malama na po e le minister ia fa pe o fa nga fa vai ale vai ngal HRPP ele stala private ia ka vale ona o ta vale o le au mai nani ngome le au mai mai plop keki
e tai peila le mele sa no e se ilonga e umal plokeki fatu a o walu le liu le ta vale le ia o le na o te maua ya uia ka ilo fa sa o mai o lua wa o lua o le na o te maua ya uia o na sa o le fainga ta vale ale HRPP po le vai po le taimi na yele fionga ya tu le epa a fai o le plokeki New Zealand le na mai e ta vale New Zealand a lupea lai le private number le plate se uma ia ila fa no atu na ia i le fa matalanga le faipule po le fionga le minsta na po ia o le na wa toi no fa ia ma toi fa matala mai le se wa na mea lai fai a fai la o le saonga na o na la e alwa ia le HRPP e fa vai se uma le ploketi le liu loi la lo le laisene al malo a le ta vale la le tala no ia le wa tali mai New Zealand ele ai se plokeki fa pena faia tano telefon ia fa mama le mta po eno o la na ta wa tu la ngai o ta vale HPP e tam fai e pro mai ai la na ta vale lo fa ta e tam fai e ta mai ai o le wala fo le na mai ai o te le mana o lo te tara no langa o te le facility tu langa na pa wa mena o facility ai o le number plate o ta vale ai sau le tali wa mai mo na mo me o te le fa ta waina la mena ona osia o le te tala noa lava le la na fsini nia no le ofiso New Zealand e sautali e le se tupe na mai el ta vale le al sunga ya olo ta vale le pole le fionga al minsta pa na mai e le se tupe uma le se tupe o le fai mai mata singa o la fau e sau no telefo o mamana anu ia o ki fefe no vo se malo nunu de memoria ya nga si o telefon kong ya ko fa pe kong al pa no o la fa fonga mai nunu e kai afere e kai milionga vai ke mo le mo so sia o le ya o le va senga son o kanga ko mar ko senga le e una meta de fua awangi ngala ele so sia ka o tu nangala tata noa o la na ata ona o forfolanga matulanga nei ale ala wa mai le tali nei tai au e le se tupe e le ai se tupe ia mana mai foi le case there longo vinga la fsinia la olo o fena mai le se le nidia wa le fai mai nei le potitao o la ke e mai le official New Zealand tulanga le o le facilita o fela mai le tupe e ma nai ala fi lo to le fo mal moto Samoa no le tua mal Maleifua-Mai e te li susu me Australia o feme na mai tu yo wa le tupe na le fai me le fai me na mai New Zealand plokeki o le te e na mai le se me fa pena o le na le tato te loi i la tato te lo tonu i po ai tonu o tato le sa langa le fisili ngia to le fo tu langa na pa o le fisili moto Samoa no le tua mal Maleifua-Mai le number plate in tato a matai a le wa toso le mata upi o toso mai le tali mai o fa mai o le plokeki mai New Zealand o le tupe la to fa foi le la le fa nga e fina la mai mau tupe la to fa foi ya okay mana mata upi sa welo tu man fa punga o le a mai lo e fina le anga in malo ya cha ya le wa tali yo ai sa le poti e le se tupe na mai le avo to foi tato square one to foi la afa pe le se tupe na mai New Zealand o fesili to le foa o fela na mai tupe le ala wata to done o tupe e saulo vai tono tupe malo a fai o tupe malo ia lu stala lol tato ta vale ni nampa plate malo paunal mentato amatai au sisi lai tu a fai o la famonia o le tupe malo lu stala lo o le hal no fa per palai falling o New Zealand ile lu stala ina ta vale private e sia lava o le mai me no fa me New Zealand e sia me o fa ina tu danga le mea tonu na ia tari o tau. O le a whai o tau te fia me tau pepa lunga i whamau ni i mato pepelo. Ia tari mai nei me ia leo mato whai atu ai. O whea me sa wele tupe lea whātau wele ta vale lea le fionga mista. E leo se tau whaleanga la tau ngal mena o le wha malama. Ia, leo whaafonga moto sa movi ingo le tua. Ia, o le tali nā mai le netai au mai le tua ia i tātou. Loto tele, e le umar tatalong. O sanuanga le sunga ya olo no temi muli le ale lungo le whakasa. Manona manatu. O le tala ono no temi muli mai ele umman mata upundei. La whawau me Australia. Ia wale le.
ele uma fo le mata puni ata tanoa na tatu wa nga I pe se I tau lava po fe tau ai leanga te ni mea o le fa se ino ma malu o le tunu ya o le mo mai sa tata no male mista or whatever ya mai nunga me umana atata no nango me umana a mo mai na fa sa ongo mene ya le no tata no at I di ai se tupe na mai New Zealand e fa tau wa ta vale le ai fa se so tanga na ai a le wa e mo fo le ata wa tau le ngai na ni mo to Samoa ma fai ngo yo mo to sa kan mena le ya ono sa I lang vai po ia ata o ia kangi mut ata no ia o vai tu fo I tato taimi wa o matai ai o lena o fa longa fo ia talama na ia fo o le ala vai le ite to ngia lava ia nai fai tano fai ia di man pe mo I lava fo I sitina to alua a o di man wa le batele na fea ngai fi na wa di man I le nei ane fo o to ngina o le nei lava I tau fi o fi le to ngina o le di man ia ale ka unga kangi ka ba anga abaku lan ku pele ko ngeti na yo si ya atano ai te ri tari mai le wa tato tatano atu I le number plate ala wa e mo fo le ata le wa tato tatano al mesa wa tupe ya le ala mo ta le wa batu tato tari e le ai se tupe mai o I New Zealand dala a uma la fa maunia man o le si ta fesi di tele la batu ne tato e fia sa ora ta vale ya yo e fia sa ora ta vale yo nang ale de vai te ese tau ia me tava yo e fia sa ora tau na lista le tava ya a faila e famonia ole tau tava e fia se lau fasu di mafe o sanfi a fa pela se tu langa fa pena ia le no fa longo tu fa pe tava le se lau to su vafe longo vino e ma fa ne mata o pu o sui ia tau tava ai pa ole mena tala noi ole number plate o tava nela o sau tadi ya ne o fa se ina le tu no o sau tadi fa mal pro ke New Zealand lela o su atu o New Zealand sau tadi le me fa pena ya o marquês fa msino e samo a ata no ai le me le na sau no ia tama tai pa mia se imani muria le ala wa se sta o ai ata no TV e ka wa nga musu Oscar in New Zealand ko e men kupe sau no ata no wa e fa ya en u ile tulanga le awai e a foi ole me ale e pate mai tauina foi le ai te ni foi le o fai le me foi le tau fa fese o le tau fa fese me fa pe nei mana tua le mana tua le ele fa pe a foi ole a o mai le tau fa fese ia ona fese ia e fese la tangata voi le e fese le tangata voi le o fa pe sa ora la ave kaika I o pamsino ole pamsino ole la voi ta ko kilo ole pamsino e faia fa ai unha ton ma faia fa ai unha sa ele ma fai langa e la ku mo me fa pe ma nyau mo li mau ele mau ki mo ai fa mai le ma lo la oi ai fa inga o le ko kala me sa wa le me moniana ole fa pamsino nga ton ia le fa pamsino nga le ta to te tali tonu o mai ia ale tonu foi la le fa pamsino ia o vive si fo e o isi foi tu langa le ana tu le mai ale mena le a foi e tau fai tu ai a foi wa ole lava ole foi la o ke lo o ia le tau sa o ka va ia o vai ku ngai pepa ia e a foi e se la fo ai solo I lungo le penga ta vailan ia ese o mata o ta va ese o mata se te fofonga mai a le suile New Zealand na mai le tusi le fa mole lava ole
ole officer senior ole ministry ole le ministry for le foreign affairs ole foreign affairs in New Zealand ole officer le vai for New Zealand awa le ka ko ke lo uma ole officer vai for so se ku e foi la ole case le vai for New Zealand ola tona le e tilo le leima fa so me ne o tupe o fa so me ne o tupe foi le o me alofa e a mai foi le so ni mai le tato tino Wai na le so fa le panangi de o foi o Mike Stewart Mark Stewart le no le palangi le le i ofisi mia le o mutanga do mo vai fa ni fila Faftai. Ia le sa pe kan i ko ile tulanga le o Mark Stewart le ngole ole ali palangi le sa so tai male maltato polkala. Ia faftai atu sunga ya Mark Stewart e felo e tu ai. Ono tulanga le te manatu ai. Ia o manei la le wo tau fai tu mai uma mei lua o fe na sa wele tupe o le tale laitu na sa mai le official New Zealand ia tulanga o pakeki. Ia le lo su e atu o sau ele e refuse mai o ele se me fa pena ia fa fo angan mamaro le tunu ia ele le fo ia wa le tali to le fo ia na o le langi fa mai o le mai su to le fo le mai nei moto sakan ia kado fai e fina le mena le ma fo ina fa tu fa no no le o tato ma fo fonga fa nganga tai au na o lo fa pena na ta me tato ia tato mori mau mo Yesu mori mau sa mo Yesu mori mau tara le mori mau lu mo le tunu ya na ele ku nga mori mau finale te fiwa te mori mau wa lo me tangata le na wa sa no me le sunga le na po ya le na vuto e batu le lu e to le fo o fea me na mai le tu pele fa tai lava a fai e mo e fo le tu pe na mai sa mo ya mali e lo fina ngalo le stara lo le ta vale le number plate o tato malo langa o ta vale o tato malo e le ta vale o se o ta vale o tato malo a fa pelo finale le te manatu finale o ta vale le stara malo e le rota fisi le tole fo e se ale me o le stara le ta vale il lalo number plate pa private ta we for so fa New Zealand ta lo fa ya New Zealand matangata o molo tongi la to New Zealand ya o mena na le lava le tato pe ya mena ta fia fe tole fo au ani fa mo lunga ses au ani fa mo lunga ses e di fa mo lunga tole fo wa ver tu langa fa matala to ni tu langa ma me to te va ai me na ngai tanga te to o vele va lo fa me fa pe ma to yo o moto sa mo li file mu dal file mu da to o sa ia tu da to le file tu da ye ti mo sa mo li file mu ile tau tala sa ya fa tai da va ta no wa wa fu ni ya o te fainga venga ya sa uni ma fu yo pepa mo le aso fa o professor yo en langa le e sa no mai ai nu se a va ku da lo o pe sai fa mo ka fi lu ya no ka ai mai pe sai lai tu ya le le ta ai mai ya o le fa ma ni mai na tu lan na len sa no le sunga ya la udi mata upulia o tupe mai polokeki sa no olo o tupe mai polokeki sa no fo ia le pokalame finale o si pokalame si news o tupe polokeki a faila o mai fo fa matalanga o to o mai fa me ku polokeki o to o le mai le tunu a fai fo la ko sengi o mai ne me ma to lu stala ina mene o ta vale polokeki a le o se polokeki na mai le tupe le wa ko o le ina le tunu to te mai le su to le fo le o linga le tunu e to te mai le su to le fo ma to mai wo fa langa to le fo le tunu e me e na ma fu ai na mo le non moto sa mo vinga le tu ye fi fa io la to ngone fa so atu ia fa ma mo ta to mena no mai le su to le fo fa tai da ia ma lo awai o le si tu langa le o te mana o ia ana ia to le fo ma ka upuli I think mo te mi foi le tauelona fai se tu si ala ofiong. Tu si sa o la vai le loia sili le kako malo, vale sa ta ua foi le fiong ale minsta. O le la fiso tai ia le loia sili le malo Samoa. La malanga foi ma le loia sili le malo New Zealand. Le kako ki loa uma.
ia mata upu e a foi e a fiai le lo ye sili e Samoa ma le lo ye sili a New Zealand po Australia ele avela ia mo inga maka upu fa pe nei maka upu fa pe nge wa le contention le a foi le maka upu le wa mai le fina ngalo o foi o le foi la wa tu le manatu ole a foi ole a foi ole por kalani o lona winga e tauna tusi fa malama ile afionga ile lo isi ona malama ile ole afionga le lo isi le mata upu nei la ngole o mana la ilungole ole a foi ole o a foi o tala noanga nei lunga o penga pa ilangi male tio manus pepa le mafuanga uma nei mai ya waya o te tauna fa malama le mata upu more accountability awai lo wala ngona foi le ia nga ka ku kala mo ka ko pi o le manai manai mata upu le malama mai ele au fa fonga ale tato o tino I officially must record on mata upu e te tauna fa malama le fionga i lo isi ma vatu ia i lo isi mata upu le nei o le tūlanga le nai lo i so wanga la ngona o te le lo i po felo fina ngalo ai o le tūlanga le nā ho i lea e te tauana aveloa ia se wha malama anga i le mea lea wale po wala a fia mai lo i sini e ona sao noa ia le fionga ia olo o le wa a fia lo i sini ia le malo Samoa ma lea lo i sini ia le malo Australia e sao lana pai le ngā ruenga ho i le mo ia wene i ma dia i le tātou lo i sini i le anga ia tunga mene matu o inga nei a le tātou teilo e le wha le tonu le ai e le wha le tonu i nei because it's an embarrassment i le vāwhero i o atu no e rua ia e tua i ngā issue nei o le mata upu fo i lea sa o le mana o e la ngai i le malo New Zealand awa ia peila ona sauno mai ia le Mark Stewart lea o le la nga i nei e koe kilo le wha o ngā inga le malo Samoa kupe polo kiki ele mana ia e mo kwa le mana ia ele mana ia mo ka ko kungu ai na ma fuana ave le fisidi ona o le fai mai o le tupe na mai lalo o le malo New Zealand le na sa no ito le fo e o le kupe na malo o lo e ka ona fisidi le malo New Zealand le fisidi na le malo New Zealand o ama fuanga fisidi na malo New Zealand la le ma fuanga ko su e mai ala nga le dia o ilalo le me e sao ma te tonu ma sao ma moi o le mena na le inga silingia le malo New Zealand ia le e vai me le malo New Zealand e se ma fu anga ia e a foi e bebe se wa o ke fai ia kua la o fionga to le forma tato por kala me le nei taia e a foi o le tulanga le o le fai matu lioso fa apea ele matangofi ai anu lo sa ili la le me tonu ma le me sa ma le me mon ele ai la se pa pui o tuinga o tuinga o me fa pena o le me foi la le nai lo wala ngona e ta wa ona fa i tete le i me fa pena te ona o fa ia na ma fu ala ona fa la query nei ona le wa fa mai o tupe ale a foi ale malo New Zealand tupe le malo New Zealand mo a ula ia ole tangata no foi New Zealand o langa e to tele mato a inga le fenga ruenga New Zealand o lo lato wafu foi le o le lato wafu foi le ele te tau na so nga foi esis ele te tau na so apa pe o la mai ia te so so ni el malo New Zealand fa fetai lo lato loto fo ai wala le mai le tulanga le mai tupe ai tau mo fai foi le foi fa pe ona fai mo fo ia vai ele mata mo fia mai o tele mana o fo e fisini ni sila wa o ke longona ma lo wa i lo ma lo talito numa ele ma fai anga le fisini mai ni sila me fa pe nei wa ma fu ai le fisini la fisini mai o tele mana o tala no tele nei but I have to fa malama le malo New Zealand ile sui le o le malo New Zealand ma fuanga
mafuanga o le kuiwi. Mafuanga o le kuiwi. Ia le tūlanga le nā to le fo. Ai alo te maulunga. E ta taua ana whaate o tai. Ia tusi maila ua fionga ile tamaitai o lo isilia Samoa. Whamatara i ele mea o tupu. Ia ona i nopa malama i ko ile mata upu le nei. Awa o lea tai mai le fionga ia olo. Ia o le lo isilia Samoa le la afia. Tala noa i le lo isilia au setalia. Ia le mea lana nai le taona tatou malama le lea. Ma loa te noa. Ia on mena tauna fai. Sau ono sai. Nanga lewo umana u yo i le sunga i le mista. A fio mai matala mai au. Nei Australia. Mena mafuai na le tilo tulanga na. Ai se mana o se a fio mai matulanga na. Ai se mai mo fo lau nangi wa Australia e te le. Ai se mai mo fo lau Ana i fa manino mai atelo o il teme la tamo e to le foi fina re va stai te la batano ma no la fionga le ata no te sa ma na ia fo ila fo tuanga i se tusi e va tu le lo ia ai e ye lo manatu o te mana o pia e fa tau no ia fa masinonga le su le wa fina ngalo ia le ngai ma wai tata miliona ke le rope fia miliona le e wana nga family Spanish nga ngai miliona ia e o le meana e totongi la tau le ai ave ngol su ia ai amalo tato ia wa ma tato miliona ai ata noa te le fia tala noa wa fo time fa ngal ngai to le foa ia batu ia le time te fa ma vai me le malo le tunu tato to fe lo e fo ile tato po kala me le asa pe apula lo fa le tu e mo le ti e lo so i fua ma so mato wola e fatai tele manuia nei aso atanoa fatai lava anu to e paua leo la ufa popo e le o popole iai e le fionga le minsta mana tu foi la o mata upu fa pene e to tongi e tangata tongi la fonga Samoa e le to tongi e le gaino fa upu fa le pas o le la e lo to tele lava e fai le maka upu ni onga e to tongi e tangata e tongi la fonga le malo e le to tongia ia ele vai no fa upu fai le pas ia po le fionga fo ile minsta o te lo mele na le lo to tele ile mata upu le ia o te la mona fa tai ile a fo ile fina ngalo ia sei fai po fe la tatu anga ia ai mo li atu le fa tai le meta ao la usunga no la fionga to le fo ma le sunga ia mai fa pena foi ele fa ia maulunga ile tato au fa fonga mai ta mam tina matua le lavelo le tato o tino e me se foi ia le mamalu le autu stusi al porcalane lunga lo penga to fa ilangi ia o le YouTube ia ma le apio o poninga fa fitaiatu ia le fa tasi mai foi le nei tai le tato maftanga fa manuia a o lofa o le tua i lunga o le tato o tino u fe lava te tafa le lanyo le fa fonga mai ai ia fa manuia i le nei foi iaso ia maleanga i tu foi le fa i ungo le va iaso ia tatu to e felo ia foi le fa poponga le moto winga moto Samoa winga le tua ia ile siafio o le aso sa ai mo le nei temi ia fa malulu tu foi se upule tau tamali i lau fa poponga la foi lu ai da ia tulanga na e le nei aso ai fa tele ia mo lu to patasi mai le nei aso ma lui foi nga luenga i lo fionga to le fo
Ia me se foi e no ia mai ki le nei tai au ia manu te leina le tātou tuno i le nei aso marwhai ungo le nei vai aso ai whaaso I foi. So I fua ia tano. Ua tolu minute ua te ai nei le itu la e iwa I sini Australia. Mo li whaafitai tele le marwa le atanu I dungo le tātou apia fōlinga. Whaapia fo I ma le tātou YouTube. Ia ono o le tautu. Tana noa whaaloalo, whātoa I whaaloalo. Whai ai leo ai nuu e mo le tuali whaafitai tele mo o tau. Tusi mai le nei aso. Manuia nei aso I whiau manga luenga. Mai se fo I o le nei vai aso a toa I le tau whaai ui wai fo I o le vai aso. Ia I le anga le leo le atua mo o tau uma. I tātou toi whiloa I fo I tātou pokalame I le asto na I ma le asa. Pe apu le alofa le atua I moli ai tau soifua. Ai mo le maru le atunu. Manuia tiu te mawhai vai whianga I ai nei aso. Whaapea fo I ia tamama tina mātua. Maua pēr file mua le atua. Mai maule loto fia. Tātou toi whiloa I le asto na I. Whaasoifua ia Samoa lo watunu pele. Mai le maot Samoa vi ingo le atua. I sini o Setalia. Salum hai ana fe
te mo